Hallelujah, Jesus. Only Jesus, you will save us. There's no one else in this world. No matter what, He will never leave you alone. He's the one, the only way. Only Jesus, you will save us. Only Jesus, you will save us. He's alive. Wana o Jesus, le fa all time. Lea sitas wana yoanga. Moyalanga natele tu oe. Wana oya le fa moe. Now yes, eula. Now yes, eula. Only Jesus, you will save us. No one else in this world. Whatever you will never succeed unless when you come to Jesus Christ. Only Jesus, you will save us. Only Jesus, you will save us. He saved us. Man, God is great. Leyland too. Amen. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Maulunga la bali ingo len tua le nei tula. Only Jesus, you save us. There's no one else in this world. No matter what, He will never leave you alone. He's the one, the only way. Only Jesus, you will save us. Only Jesus, you will save us. He's alive. Wana o Jesus,
le faolata, le ai setasi, le neiolanga, po ole alanga, na tele tu uwe, when I oya le fa moe. Now Yesu eola, now Yesu eola, eola. Yes, Lord. Only Jesus, you will survive. No one else in this world. Come on. Whenever you try, you will never succeed. Unless when you come to Jesus Christ. Only Jesus, you will survive. Only Jesus, you will survive. He's alive. Selman yon ni pesa. Fia ya sanganga fo na le no fatua le pesa ni. On le fa mai lava upol pesa ni. Wana o Yesu e malia yo tatu tangata. O ia lea o le ala upumoni maleola. Come on. Yes, natu e tamal pesa nei. Pamai na o Yesu le ala. Na o Yesu e malia lo loto. Na o Yesu o lo faona le. Lea I la masetas. Come on. Man. He will never leave you alone. Not till it's away. He's the one. The only way. Na oia fole na leala. Only Jesus, you will survive. Sauni te fa longo le upu le atua. Le upu tu sao me le fionga fa wina le atua. Fa maya o le esenga o le fa nau le atua ma le fa ngau ale ki Apollo. Leo la fa longo yai. Ile matamtia o le upu le atua. Fai mai o lana upu e a o wai e pa atonu ina ia popoto ai tato. Le fa nau le atua. Saunia le atua oi mau. Au wale te au malanga wenga le atua. E te loa I mau iloa. Po le ale tu langa na e te iai. Le ale tu langa le o te iai. Leo le a o malitus pa ia. Po le ale ese senga o mea ia lua. E lua mea ia. O le fa ngau ale atua. Ma le fa nau al ki Apollo. Leo la tatu sa ili al taone. Alo mai. Only Jesus, you will survive. No one
No one else in this world. Come on, there's no one else, only Jesus. You will never succeed unless when you come to Jesus Christ. Only Jesus, you will save us. Only Jesus, you will save us. He's the Lord. Yes, Lord. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Ia la valentua. Ia. La festa tutti talo. Ia fa pe foi ona al watu leo le upu valentua. Fa pe ona fa malo si ai utatu tangata. O le upu le valentua o le upu e fa pe ona ia le fa unga mana le tua le na upu. Fa mai la vala fionga fa wina le tua au normale mau. Ele ai fo se fa mala mala maina o tangata. La le winga na mea. O le tūlanga lea o lo wi loa ina o lea tua. Whaingata na i loa e tangata le lo loto o le finangalo o lea tua. O le whai tau wina o le tuspa ia. O le mau mai. A tonu na o sta mai ves lava po ska mai kusi e whai kau. Ai le mala mala mai. Te le whai atu po ai. A o le whaalau tele lau tala. O le tele o tangata e maua lava lato tele tonunga le whaalongo fo le nal tangata o la unga mai. Ai le alu oe te sa ili ma e su e ma e whai tau le tuspa ia. O i nā e tau mai le whaamala malama ina. Ma e te talo le anganga o le atua. A wina mai le anganga o le atua o le whai a onga sili lea. O ia le nā e whaamala malama mai a te oe le winga o mea. Le winga o le tusi, le winga o whai upu. Le winga le whaamatala loto mai ai, le winga o se mea. Ona e mala malama ile. Aisea, le nga fo i pena whai atu. E ese le poto o lo i loa ina o le kenese, mai le kenese tau le whaalinga. Ese le poto mai le atua, mai tau mai mea lua. E ese lo poto mai i lo mai tau wina o le mea ma le kuspa ia. Ese le whaau unga mana mai le nganga pa i o le atua. E ni whaapeona e whaalango lango ai e whaamatala mai le nganga o le atua. I le winga o mea. Me whana o sawile nei afiafi. Nei tai au fōu le alofa malanga leo le atua. Fia lava. I love to share the word of God. E leo sa upu. E leo sa upu lea te sila mai. Ia, lea te vava ai mai fōu. O leo lo tom whaila vai na ia maua le mamalu si o tātua tunu mai so stafa e fia nela langi. Aua ne imisi a te oele nei avanoa. Pena whai atu, ne i tu ualu, ne i whaampea o na alu loa. A ua misi ai a te oele le anganga o le nei laib. Ina ia e mauti noa ma obi loa. Po o ai mongi lava le whanga ua le atua. A o ai fo i whanga ua ki a Apollo. E lua me i o la utautala il tae nei. O whānau le atua, ma whānau le ti a Apollo. Le ala a tātou atu iai, e se tau tala mai i a le fionga whawina le atua, o i o le au mai e se upu, e whaamalo si ai, oe le nā mau. Ia vi ia lava le atua, nei tula nei, lau whai se talo. Hallelujah, Lord. Ia vi ia lava le atua te mao le a vela upu. Father God, I pray for your anointing upon myself, Lord God. E whapena e la whaunga ia te ule atua. Sila fia mea uman mātu ta mā. Oe o le atua e tumule le leima le alofa. O lo fina ngalo ia whaao la ina le nganga le tangata.
Tama wala watu ila wafio. Nefo elena e fo ia mailo walo Yesu Keriso e maliu ti ngā mole tongi o laina o mātou wangsala. Ma faa umatia ngā luenga leli o laulang. Hallelujah, Lord. Tama matulevi inga yate o e whaftai o nolo walo Yesu Keriso. O ia lea na ia suia na ia whapeo na au maia lele lenga o to ele le ele vau I mātou ma oe lo mātou watua. O nolo walo Yesu Keriso. Hallelujah, ia vi ia o hele tua whaftai mo le whaamangalo ina o mātou tangata. Tama le tūla ne o lau tūla I le tua e luma o lo nu. O lau tūla I le tua le va ai mai ma mata mai so se tawhai fia ne lau langi le tua. A o tūla I le nei I te tonu o le nei fale. Le tua ia nā tia o nei lalo te fuere sa tauro Yesu. A ia ali o ia nganga pa ia. E te whaasino ina mai au maia le mea tonu, ma le upu moni o le upu maia te oe. Ina ia mātu tali tonu ai, pau lava lea le atua. Whai mai o le mea mātu te sawa tua I leo lai whaamwau. O le mātu tali tonu lea I lau upu. O lau upu whai mai lo I ele ola. O lau upu lo I ele whaamalo longa. O lau upu whai mai e lema whai o na suia, pe o le swa susu e le suia. Le atua o wana watu I lau fio, whaamanuia lo nu. Whaamanuia I lato uma le atua. O I lato uma o la foli mai, pe utuvaa mai e mata, ma whaalongo le atua I lau upu. Le amatu tala, atau talangia le netu la. Whaamanuia lo nu le atua. Whaamanuia se tama se tina, se usa stua fino mātou whanau, a inga wō mai masani. So se tawhai fio nila langi o ono nofo mau ai. Father God, I pray, Lord God, bless them, Lord God. Whaamanuia I lātou uma. Tamau I lātou lo wheitai mai. Ma whaia umo lātou fili, whaamangalo lau whanau le atua. Whaamangalo I lātou. Whaamangalo le atua le tangata. Pe no whai atu tama, we whaanga ina ro ni tangata, na us tangata whaatawa. E moli ina lo finangalo le lau langi le atua. Na e whetalai wo umana e whetalai a te uwhai mai o lo o kū, o lo o tū le vāo luko whe ai le atua. Lo whampeona o savali e ta mai tono mene, e whamai ele ai setas. E pai mai lo ni tangata, e salo e leo ma pui ina lo wola le atua. Mai lava lo wa fionga le atua. E whetalai lo ni tangata ia ta ule upu moni ma ia whai lo finangalo. O lo finangalo ia whao la ina le tangata na pau le atua. Tama whaamanuia lo nu. Father God, I pray for those who are sick. O ilanto umalo umamai. Wherever they are, Lord God, o whea lava lo iai. Whaatasi atu mapai atu le mana lo wa fio o lanto tangata le atua. Ia lo whaamalo longa. Ta o tolia fo I tonu o lawa. Ia maise fo I maota. Lo la whaapea ngata le tonu whale mai. Ayo ngase. Le atua pa atu lo whaamalo longa. Whaamalo lo I lanto. Matu, Lord, sometimes you allow things to happen, Lord God. E te me te whaatanga I mea ona iei mafuanga. Lo fina ngalo I whaia, e awane I whaia o mātou lotu. Vi ia oe le atua. Whamanuia manei tū la. O la tautalangia ai lau upu le atua pe ona e whetalai. O le asu e I mātou I lau upu. Pei loa tonu po o ai lama whanau le atua. A o ai fo I whanau le ki Apollo. Le li leo le lalo langi u whaasue saa le atu. Ta maa lo fina ngalo lama ia whao la ina le ngango le tangata. Whamanuia manetu la ia vi ia mawalunga pia lo vi inga e whaavavau. Whaavavau lava, amene, ma amene. Hallelujah, Jesus. Yeah. Hallelujah, Father. Ia lava le atua, le tu la, ia la mata le tātou, ia maumelo nofo, maumelo nofo. Ia te pena whai atu aue te waweita, aue te le fia, ai nofo le lalo, ma e mata le, ma e whaalongo le le winga upu i le whamata langa, i le whetalai o la fionga whaawina le atua, ma mawhau e tātou ia, o na whaile o lau filfilinga, o le mele tūlai mai. Ua ovava ai le tele o ko meni o lo whapeona o le whalatu whai atu lupu nei. O le tele lau tangata e o mailunga I le tele o ko meni
ele I va ai e la tau yei I le live. Nao yes ni stangata ua ko meni atu mawhai atu. Aua ko ke waweita. Ai mai maupianga o ko ngofo mamata mata I le live mai le amatanga e tau lona faa iuina. Ile taimia umai. Ona I loa leo na whai o lau filifilinga. Pe sao, pe sese. Ia ona whai alo lau filifilinga. Ona e itai lea ma whai so manatu. Po lea lama le mea nai te mana oai. Ia o le tele lau tangata. Ua whaapea na o mai. E wawa ai atu I ko mengi nai pala lau wale I tangata whai mai ua uwhaaleanga I ekalesia. Ile ekalesia, ua uwhaaleanga I ai, ma le latu teltonunga. Ia, o le kele lau tangata wawa ai I ko mengi na. Ma ua taipai lalo latu e agree ai. Ma whaaleanga mai ma tua inga, ma tūlanga whaapena. Ia ai talu ai, peno whai atu, ona mafua, o le lei maka le live. E fo ni stanga te mata ai le I umana mata o le ngaska ma I mea o le maka. Ia o fa se sei na ila le mamalu si o tātou atunu. Me la ngā le o te tala noa tu ai, ma le alofa. Fa mole o te tu walalo atu. Tu walalo atu. No fo le lei, ma fa longo le lei. Ai se I feta lai le fionga le atua. Le ala tātou atu le tu spa ia. Fai mai la ia se au tu le ala o tala noa ia le tu la nei. O ai, o le ale ese senga, mai tau mai, o le ale ese senga o whāna ua le atua, ma whāna ua sākangi. O le ale ese senga o mea lua, mai tau mai, lona winga, ia lo le leia mauiloa. Whai maleto spa ia na whai le atua mea umalama, wa sila atu le atua, ua atoa mea uma. A ku le si ku, everything was 100%. Lango tala na tuspa ia le faunga mele na fau mele tua laulangi le amatanga. Le mela me whekala I le atua ma le whaingol tangata ma tūna ma wha solo mai ai. Lona winga whai mele tuspa ia wa sila atu le atua I mea umana ia whaia. E atoa ona lele. Lona winga aku le autua le si ku se laupa sengi. Pe ova fo se laupa sengi lona winga. E le soko ese. E makua saki ale whainga le atua mea I was now tau lo tatu lo sawa I la langi fa pe onga le fa pupu wat ua fa pe ona pa ule ro tangata mo sau ya le ki a polo mo fa se mena na tele le koko masa me le fenga intu ai se ua fa pe onga sau le le la langi e fa se nga le telo tangata fa mai la le fili le nga ka le kaiminga le nga pa ule ro tangata le nga lue mal kaiminga o mal kaiminga mai tatu mai tau mai o le tanga piano fai atu, o te tala noa tu le poing leo te tala noa tu iai. O le senga la I le teimi la matanga na ele I kau ia ele I whaososoina Yesu. Sa ia sa kangi le power, mai tau mele mena. Sa ia sa kangi I le authority. Mantu whanta tau le na whai ia sa kangi ia Yesu. Whai mai wha maka ia ai umalalangi. Mai tau mele mena, whai tau mele whatuei. O le ka ua le mea. O lo fai tau ia tu spa ia. Ona e malama mai lea. Langa e mawe comments mai ma e whaasea mai. Ia ai e tele o malama mai ona e tele I fai tau wina. O le ka ua na lo fai tau. O fai tau mai la. Fai mai la le tala whaasosonga na Yesu. Fai mai sa kang Yesu. O te mai. Kira whala au lau langi ako. Fai mai wakurunga le maru. Wawa ai la I mo meo atu nuu uma lau langi. Mai kau mai. Fai mai lola maltalanga asakangi Yesu o te avatu. O te avatu nei mea malawa yake oe. Pe a whaapa maifo mai ia tea. Wewe ka ko iei. Ngai ka umaleina. O lai ngai asakangi le pawa. O whenga mai ele ki ngā pole malosi ngā pole pawa ngai asakangi. Ngai ia ngā o ia mai e tena. Le fai ile e tena ma kwa keimina ngā fai ngā pa ua le ruai tangata. O pa uai eva ma o whampea o le leo suskai o pa ile na au. God said, hey, Adam, here's the thing. Do not touch any fruit inside the garden. E ke lema whainga e kango I se la au e o se fua se la au. I to tonu, even le la au e mai la. E ke pa I le la I la au ma ai la au umar whatoanga. You can eat all the fruits inside the garden, except
the tree in the midst of the garden. Do not touch. Famaya, ete ai ila au umalaba o le whantoanga. Ai kasi lava le la au ile, e ko kongo le o ngā tutongo le whantoanga e tēnā. Eke le ai. Do not touch. Awa ke pa ai. La wona me le tu, fai mai la, inga upa ule rua tangata wale uska i la whapupu wantu E le mena le atal watu, inga kam fai e moli lo fina ngalo. Le senga o le feeling ai la amatanga. Ma le mele wel gaming Hallelujah, Jesus. Le senga le menga i la makanga, saya sa kangi le paua ma le malos, mai tau mai. Fai mai la, ua whapionga anga sala eva, i la le meo tupu, ina ua wa ayatu ila la au ngau ka koe loa wa me wa maka ngo pie ia wa sawela ngaka ma tulang fa pe na wa ai eva wa fa peonga on ai eva le fuol apu fa so nga ngata fa so ngaka ia wa mai le fuol au ai wa vaku ya akamu ma ai mai ka koe o le me tupu ua fa pe ona pa ua na le urua i tangata mai la me kupu wa following hale authority le authority le nga matu le kwa ya akamu fa mai akamu o te amatu ya te oele mea u mangi vai le that's the authority right there o te amatu ya te oe mea u mangi mea u mangi ya e fa ai ngoa mangu ya la ko ngo ma no sa la ku male authority ka nga ka se sela e mafu mai no wa pa u le keminga pa u ai ambelo sa ka ngile pule la le ka ngoa le la whapupu watu li na ua whampeonga whekau i la Yesu masakan. Whamelo sakan Yesu o ke amatu ia te oe malo o ma le laulangi. Whai tau ie tātou iai. O te amatu ia te oe malo o ma le laulangi ngi. Lalu nami o la ia sakan i lea le authority le pule. Pe a whai la o ke amai o ke avaku. Pau ale mela manga o sakan i pe a e whapa u ma ifo mai a te. Lana kupu. O ki ngā sakangi ngā se sere kai mila. Se le maanga ia. Maanga ia mamol tangata iele nganga o le atua. Mai kau male meanga. Mai no Yesu. Mai sakangi. I nāru ese ia oi. Wa nā o le atua lama. Mai aua e te tofo i le li ilo watua. Mai langa kupu. Whaia inga ngā sakangi. Mai le kolu waso i uwhampea ona whampea ona ye Yesu le tunga mau. Mantu mai la whapupu wanku. Nga halu wa Yesu lalo e mai le ki o le oti ma se oli. Mai. Lan leo yei wa fao mai lea. Lea wa yei ala ta ua na wa oi mau. Na tatu loa. Wa toe na la whapupu wantu. Wa toe tu manu malo Yesu ma le tunga mau ma le oti. Nga wha mai e le ima whai e le oti ma le tunga mau. O le mangakula sa kangi pa aku le siku. Le keiming ua oti e na uhampea ona tanu mia Yesu. Wha pia sa kangi le koe ku ma Yesu. Ai fai mai le tala tuspa ia ole pa ao malo si o le atuang koe wha aku la i mai alo nā tali. Mai lea wakako wa mawala oe maha ole manu malo. Lea la wakako mang malo ai. Nale mea no tupu teimi nei. E whialua i fua la sa kangi keimi ngai. Mai kau me, te alo me lau ke kanu wha malama lama. Sa kangi keimi ngai. Wa le o ko i e se pawa. E mongi lau kala. I oe. E le ko i e se pawa sa kan. E sea. Langa whai mai le tuspa ia o le keimi whamai. I o tō whamai le whamai Yesu. Whamai o le wai a tea ule pūle o me uma. O le nei. Wai a tea wai ava authority ko ke soli ele ngata ma akarava. Wai mai e ka ko i e. Lana ngata ma akarava. E lo ngi ngaka fo i e. E lo ngi ngaka i whewhewa i. E whai mai. O le momolo ngaka mo meo, uma wha so songa ma meo o mai o tangata i le maka ukia o le anga sala leo o whapionga li ali mai. Le kaimi ma wha so songa le lio langi. O le kaimi lava e whapionga e ke e le ki a polo ma tuli e se la mea kupu. But my once when you resist the devil and he will flee. Where mai ka kuye? La, fa mele kaimi mai auto te fai o to se me mau ku ki ampolo ai o to te ti ampolo on sola e se leo io. O le kwese malos. Mai. O lan mele kula mai ngai. Ona sa o le feeling fai el tangata le we ka ku kaimi ngai. Mai, make your own choice. You accept Jesus or not. Because why ele fosia ele atua oima. Mai ka mai menga. Lala o sawala le fiafi nei o se mata upu au mai. Mai tau mai. O sa kangi.
e le o se tangata e fai se tino mai kau mai ma ko fai ka ku e tena ngar be sa kanya bla ngaka mai kau mai la fa metala tu spai u fa sala le ko ngaka fa mai o la song yo ki fa sala ya ki o le e so solo lu mangava mai va longo winga fa matala le siku o longo winga o le ngaka ya so ya nga fa yo nga vai ka ko ma fu fa ye winga savali longo winga nango kala na ka ko ma fu fa ye ka kala mata up le fu le tala na le tu na fa ngata e ke so solo I lo mangava mai vai o le kulanga la melo tala no tu wo o malal taimi nei le ka ko yai e ui lava la nga ka ko yai I le kaimi nei le la langi le ka ko yai ele va ai o fesili wa va ai asakan e ke le va ai wa va ai mai ke au wa o fesili mai ya ke to ko tia wa va ai asakan le ai o ke le va ai because why Satan he's a spirit sakangi o le nganga mai kau mai me konga le o ki fai atu ai fa maltus pa ia o la matou tau o lo fai nei e le fa le kingo ai fa le nganga li le vai me fa kala po le ala ma le fei kai mai matulang fa pena ma o mai upule hanga I lunga kemika ke live ko le upole atu ke le o ki fia I love it because why langa o le melo ke kam fai aku ele fa le kingo le melo te tala no atu ia te oe o le fa le nganga esa ia fa o la ina lo wanganga le melo le kala ngo vai mai tau mai la ina o kemila le wei tatu e wi lava langa o saule li o lalang e fa se loko kangaka mai kau mal mena o le spirit vai Satan fa me kala ku spa ia o le kako kaua ele fa le kingo e fa le nganga menga fa ku e ke e fola ki apolo e ke kango kuli swa fo Yesu na le winga na me e ke fa ku swa fo Yesu ke tuli ese I mo me nganga le nga ia ka fa se kia fo e o fola ku le live le o lo fa yetu o fo nya nganga ka fa se o fa sau ko o le live atu le upu fa wina le atu o ke makua I te talo le swa fa manu malo Yesu o ke fa ku ke kia nga wenga le o la la ko umala volo fampia onga mai upule anga upu masoa malele ma fo dungal online ya I loe oe benga fakpela tala sometimes it not you ele oe a wanganga le anga na nga lue mai ku lo tangata asia benga fakpela tala you have to prepare yourself sometimes oisi kaimi e ke say amen because wailanga sa idile upu so for like maka mai ma lord tangata la unga ma la abatu upu le tu you lim finka fielo say amen because why or like malama le upu le tu telefona tangata la vale makulang fa penga langa onisio tangata ma poloku e mai menga mo me ma sangi tangata fa me o le loku wale o le loku sa o le loku ale na tu tale le pona po le na o share tu le pona po le na maku mau fa me just pa ia e le fa ola ina se tangata se ngo se tasimea ele o yele ola pa mai tatu ia e le fa ola ina ka ko se ngo se loku matulanga fa pena le fa lo ke moli ku ai lo fina ngalo e fa longo mai au e fa longo mai lo tamalo tina o uso malo tu fine o fe lava pengo fa yaku akele mai ia ta fenga nei po pe o matangi yangi vale le ta we o matangi yangi vale me ia leo mai fa sanga tau mai o ke fia I love it o te fia asia o kele o fa pe fa tala o fa sanga tau pe fa tau mata tau ia te oele tamale tina po le fai fe au po fe lava po apostolo po I lava so stu nga lotu po stu nga tapu inga langa foi o tele o kele o fa aleanga se lotu o le mele moli atu ia te oe o le upu fa wina le atua. Le lau kako mai I. La fa peona o tala noa lola keimingei. Le lau kako malama le menga isa kangi la makanga male keimingei wau le waiai. E le o koe maa losi sa kangi keimingi ke lon mele tupu nei. O le filinga la tangata fai el tangata. Pengo fai ako o fea lua iar ki a poro le nganga le anga so se mea. So se mea ngi lalangi. Lal mea kupu I le atua. Ina wo mai tali I lumo le atua. O la me kupu a sawe fo masaka a fesi de kwele atu ye fo ye bo mai tali o le atu lumo le atu sakangi o la me fai a fa masaka o lo o wa fe alu I le la langi me vai man maka o ki ole me
Mena fatola utala. We have to understand the word of God. Ai ma le kaimi lava ke ko anga fai kauluku spaya mai malama. O inga fo e pupula yo mata fa lenga ngali. O inga fo e kei loa ila fa pe sa o le mele kala ngoma le tanga tale. Ele o se vi ingoa wa vi ele atua. Aisa langa like fai kau ai. Like studying. La fiti fia fai tau ole melanga le wo o mal taimi nei. Le wa ka ko yai wa fa ka fili sa ngoa sa kangi kai minga I tanga taola. La le winga nami tanga taola le oi ma. Fa mele tama tua pe fa mele ia ta au tule tulane. Ole winga ole tato maul taimi nei. Ole ese senga o meia lua mai tau mai. La le winga nami ole ese senga o meia lua. O fa ole ese senga o fa na wale tua ma le fa ngau ki Apollo. Fa mal tus pa ia I o lo saula I le tusi le mua yone mata upu mua a lo no foi pesfulu e fa pea. O lo saula I le foi pu mata upu e tolu ia malisi le me o te tau sanga tu mai sau pengi tango e kusi e lalo. Kusi e lalo ia le maule ona kako fai tau wele I le whole chapter le ma fai o tanto manatu iai. Le mele sa loko inga ifa makala ku le winga o nga e kalikongo ile ona fai alo sa kamen ai men fa kwela utala fai keke tato ai sea pengo fa ku peke pal lau vale ma e fai upuleanga ma yake au a wonde ngalo ya te oi ele o nga ki fai ai ya o la ke fia o la ke move on ele o not me. Fa me ko kala ku spaya e tangia o to ono lo wingo. Me mai. Le upu monia le tu le moli atu I lo fina ngalo. Fa keke kako. Le upu monia pe ke pala vale mai ke lo ya pula menga ku po ki ya ki oi. Pula menga ho ki ya te oi. O ke le fa sala ya te oi la ke le fa sala kako. Me fa me tu spaya le tu se fa sala ye o ya ke biso. Pa wala nga ya ke fa mangwia le tu ya ki oi. Ke lo me fa kala ile tu ya ki. Son, I will deal with them. Just preach the word. Preach my word. Kala ngale tua, famile tua, mai tali ka ula upu. O ila ko ye kua, au ke popole o ke tio mala wanga. Menga fa kula fai keke ka ko ri. O ke rekan fai fa fefe o ala upu moni la total no tua ya te. Ia tato fai tete langa peno fai atu. E le kaimila mai sa wele tua le mamalu le tua la na upu fa uwina. Aua ka ko ke fai upu le fina ngalo le tua langa ekele lo le me kupuri. Pengo fai mai tau mai o ke lo fai ati oi. Fai mai lan tala tu spa ia mua yone mata upu e tolu fai upu e tasi o le se fulu e fa pea. O I lato uma fai mai. O I lato uma lava o e fai le anga sala. Mai. Fai mai la fai mai ile fai mua. Fa uta le sili ese o le alofa ua ina mai le tamaya te tatou. Ina ua ta ua I tatou fa na ua le atua. Fa mai o le mea lea e lei loa I tatou le lalolangi. Awa na te lei loa o ia le au pele. Mai tau mai Fa mai le au pele mai o fa nau I tatou le atua I nei o na po. A o le I fa alia mai nei le winga o tatou a muli. A ua tātou I loa pe a whaali mai o ia o na fōlinga I lea o tātou o lātou ia te ia. Mai tau mai a wā tātou te I loa tino I lava o ia. I le whaipuna tōru whapea o I lātou uma foi o iaile nei wha moe moe. Ia te I lātou ua taitasi ma wha mamaina o ia e ia wha apei o na mamā o ia. Mai tau mai O le tuse nei, o loo tā ua mai iai ia vaenga e lua, o le whanau wale atua, ma le whangau wale ki Apollo. Le tau mai. O le whai mai o lea, whai mai la o I la tau ia tā ua whanau wale atua, le tau mai. Tu sa a e fisili mai ma o fisili atu, tau ka tea, ue va aia Yesu. O ke leo va aia Yesu. A o fisili fo ia ke, o e sa o fo ila utali na tali, e le sisoka ko va aia Yesu, a o le tau te va aili wha tua. O le ka ko ki kalikongu wai. Vi ia lava le atua, ia maum, pena fai atu. Tango o mile patan na, tango share atu. Share tatou video na ia malama I tatou le mene. Fai mai, o I lato uma waile nei wha moe moe.
ia te ilato ua te tasi ma wha mamaina o ia e ia wha pei o na mama o ia mai. Man kua whetatu le tala leo lo sa le yone mo mosu lua o ilato e na talia o ia mwha tuatua lon suafa. So se kaimila wa bo whaile whiliwhilinga o ele nama ua wha mamaina i lo tangata ma lo ni tangata lalo minga name ua e wha o la ina lo wanganga. Wa etalia Yesu e fai mali ma fa aule lowo langa ma wa papati soina oe mai tau mal mena ia e lo lei e le fa aule ina oe se papati songa mai tau mal mena le papati so fo le vai ai fa ole wingo le papati songa ole fa amanga lo ina le wang sala mai tau mal mena tu sala le kemila le wa fa piona ve oe ma fa na wale tu o le la ke fa kali le fio mai Yesu le fa mal ku spa ia i fa mai o i e manino e lau ai o nga leta ua mai i fa mai leo lo ta ua mai i le fai pumua muana ina ua ta tu whana wale tua o le mea lea e le loa i le laulangi a wana te le loa o ia le au pe le o whana ui tātou wale tua e nei o na po o le i wha lia mai nei le winga o i tātou amuli koe whalangoi o le lan mele kupu o le whakarikali kako e lau wa i kako ia Yesu ai ia ala le famatus pa ia e le kaimi ngai e sawi Yesu e va ai kingo e loma oe nama e va ai kingo koe kako ia ai ele ngata na fa tele tali o la koe fa kali o la to wata ina o la to tangata le totol tama imamo la lo vinga na me ka ko ia le wata ina ko o ele ngama ta ko umai o e tali Yesu o nga wa fa o la ina lo wanganga mai wa e tali Yesu e fai mali ma fa o le lo langa o le la whakalikali ka ko le koia fio mai o Yesu o ngai ke va ai kingo ai la nga me face to face ala se fa ipule mai mai tau mai tanto mai a ua tātou loa pe a whaalia mai o ia o na fōlinga i leo i tātou ia te ia a wā tātou te loa tino ai lava o ia ka se maanga ia mai ma kuwe ka ko le na uta tala mbele o le feliu wa ina o tātou tino le fa me otu le ka le sielunga ai felo i mai Yesu ia o le langi come on o ngai ke vai kingo ia Yesu vai tātou ia le sel makango fiel o pole atua o mele tong fai fa matala ina ia malama o le nama o sa kangila mai kau mai e le o ko yanga yese malo si po se pao ai sea langa tala na Yesu bo umanga ese Yesu le power lo we limo Yesu lo we ele authority po le power le ke ole ngama le fa ke ole kaime ke kalia Yesu e fai mali ma fa ole lo langa wai ate ole authority la lo binga le pule fa mai Yesu ya te nei wa mai lo tamai ka me uma le pule le we ke ole nei yo ko akula ye faingu uma lava maso wa vai simple me ala nga ngamea pero po le fai mo la ula kapi vo le kiki polo fa kusa o ekudi le fai la ula kapi vo le kiki le polo la kapi fa kusa o ekudi paule tanto me fai o le fai la ngaluenga bo umanga fai ye Yesu la ngaluenga o le wa me la authority la ngaya oe e ke kuli ale ki apolo li o le authority ngaya oe la me ngaya oe Yesu na Yahweh. Fai mai lava tala tu spa ia, my if God with us, who's gonna against us? Come on. Lawe ole pule. Fai mai ku spa ia, me ai te oele atua. Fai mai ai ke oele atua. O oele nga ma o e kalia Yesu e fai mari fa ola. Wai ya ke oele pule. Fai le pule male manga ke fai enga lo fai Yesu na o mo akule o so fai mo fia la o ringi ma kwai fia la o ringi o akule o fai Yesu se o mako fia sa mo fa longo me ke mongi ya mako la kala Yesu mo fai o ko ke fia o le menga o mo fa pe o ese ke mongi o oko ai le ola ko le mano le tu fa Yesu Paul me ko fia o tu sia o to wingole langi. Come on, Samoa, lo watu nupele. Mengo fakwala ukala. Sa kangi kemingi. Nga Paul mele fakirikali. Wale se malusi. Wale se power. Ole melo fakirikali sa kangi. Wale ya. Le pa fise oli. Le oti fa alua. Le tongi ya kemi munu muti. Yes. Come on.
le upu le mongi alo ke kalangoa ki a o le o se upu sesi. O le upu whaawina mai la fionga whaawina le atua. Menga le whaimele kuspa i lenga mwakua i whakarikari nga keke sa kangi esea ua puu wana aso. Nyawa. Nyawa le mkau ki. Alfe sili nga. Le mea le nga mangumalo o ki Apollo le tangatari. Le mea le nga mangumalo pengo whaiaku o sakan. O le nature ki Apollo o le kalepe nga oi whaumutia. Mai kau mai mea nga. O le ngā kula le mea ki Apollo o mamora ki moski au. Kusa aku le siku. Peo lena mention fo i e apostolo William. Mai tau mai skasi aso. Mai tau mai. Whalongolongo male mamalu si o tātua tanu. Mana tua lena mention lena ta ustasio o apostolo sunga ya William. Se tasi aso. O le ki Apollo e fia o langa hotel. Po le fale fia ngofo ai. O le kangaka. Yes. Alka ko ye. En fia ngofo kangaka. O le hotel na. O nga mau. Vai ye. Menga fakula ukaliki o no wonder why that's why we need to be careful. Be careful the way that we talk. Meka ko ki kala because why o le fa longo ki Apollo. Nga maua la le mela le. Maua la va ai le la kamale. Vai la kan yo vela tala le te tal no ti ate oi. Lenga o ki Apollo ele ese tino. Mo nganga. O le mo nganga pingi mo ke monge ki kau fa se. Pero ka kwela kumusu lo kalinga sa ke papale. Alwa le fai. Poi ma ko fa ke mire ki alwa lo ka vale. O loma e lua me e musu ngai fa ki ai. Nga ya lu wakula ma ala kula ka vale la fa mele sign stop. Ka o fila ka vale. O we ke alu ai se langa le ke mi e loa lisi ka vale la difo. Malisi me o le leo la iluma. Ala fa mai ale nganga le anga. Fa kula nganga o le tua ya we ka ofi ka vale. Ka ofi kilo mo o nga e alu ile ala fa merki Apollo alu nga le lo ka vale le kon kwa seki ala af ka vale vai pe pelo ki Apollo la me kup nga ela kwa kele ku san stop ala e alu nga ela kwa emo malea emo malka vale leo yo ku o tike o esa e kele o le o complete ila la tu ila san stop le mele fa ki Apollo kalepe yes. Te kotea. O le kalepe mer ki Apollo le fai. Vai, tikelo wa aka maleka me. Lo valea. Vai ka ko vale le anga le mer ki Apollo le fai. Ese me ka ukia le anga le mer, vale le anga ngal wenga ki Apollo. Ese kalepe. Vai langa me fai mai a destroy o ia. Vai mai ole o ia le pepelo kalu le amakanga. Le ki ka la fai ka ki Apollo ka ni. Mo ia la gal. Ika mai sakan. Afu walu sakan ya lu ulu wa ile halu le. Oi ye la vo wa mai lunga au ke oi fa leanga. E ka ko o la me mafu me anganga leanga. La nga lue fa mai la kuspa ia. O lo nga lue ia le sakan i por ki Apollo i ye fa longo tata. Ile kala le leia le atua. Vai ka ko ye. Vai. Lale mela ngalu ki Apollo ke mi o kangaka o la laka ile atua o kangaka lai ko le lalo langi o la fai ale leanga kamanga kamai le ko e le ko e alu kamai kamanga isa langa vai nganga mo makua i alu wele kamai e kangaka ye laka le mafukanga male atua me makua ke mi le ke laka ile atua le ke laka lo el waku mo e fio dingale ala wa fau fo e ki Apollo se me trap ai o Mam sa mola watu pele o upule tala noa ti atu e na ia e malama ile maka ukia o ngarwenga le rio lalang lele fa me fa kali ko ka ko ngi o ele na ma o tangata le atu tangata wa fa pionga ka mau o ma fa ola ina lo nganga o le fa kali ka ko le ko e fio mai o Yesu aya fa mele tu spa ia o lo fa kali o kai o na ma fakali o kuai la ka ko ma ua fa ma ina vai e kele ma fainga e kali e Yesu lo kangaka oro e ola so langa pa oro e ola so langa fa longo fa le ngorua oro i kua lo langa alu luma alu kua ele fa pe ngal fa ngole me le kaimi la vo etali e Yesu e fa mali ma fa ole lo langa we ku mau wele mena la lo ngol me pi ole fa ole pi ole sa mala le fa la lo ngol na me Kumang. Lengo fa kai kasi aso.
ke la ku malasa mala fa mau le fa ku ele sila papa ele sila papa ala me fa le fa o so le fa wa mauenga ke fiwe ko ka kala ke limfen ko ya res ke lo fa mau lo tangata ya Yesu me le ka ua ngole monyo la menga fa matus pa yo lo sa ili le tua ye tapua ya tu ya te ia ile nganga male fa amaun be vai sa ka wa mo ka ngaka o la wa mau ka mau ai wo ngofo Yesu lo wolanga ma lo wolanga le ma fa ye se menga ko ave se alo oli ma lo fia ile li pe fo yo ngi ke le fa ko pe a film ta ko te ke a mi kong le fa sa o ke le a mi kong yes ai lo ka sa ko ya o luma swa fa man ma lo Yesu wala ingo mo wala mi kong ona o Yesu na maliuti nga matoe tu manu malo o le mi kong la ya Yesu wa mi kong ya wa mi kong o ile nga ka ko uma i uta wa e tali inga Yesu e fai mali ma fa ole lo langa wa ta uai o na o tangata mi tonu esa o nga o Yesu ai le oi yes ne se ki alo pole kwa hallelujah Jesus come on sambolo watu nupele la tato watu la lea pole pongayo menelua mengo fa kwela kwala lela wa ka ko loma we loma uilo ele power ki aporo e power le kuali e power le atua le ya ke oe e power ia la nganga o le atua le ya te oe mai ka mo menga te a fa ola ina lu tangata me talia Yesu e fai mali ima fa ola lo langa la tato watu le a fai mali fasili ole ale me waka ole ang sala ya le nga me ka ole ang sala le ingo le atu le winga le lo ta u mai ira tusina mumua mai tau mai ole tusina mumua yone mata upo todu a lona fa upo fa pe o ilato umawe faile ang sala wa soli fo ile tu la fono ole ang sala ole soli tu la fono la valea vai vai ea ole ang sala le kaime ke soli ele kula fono ole ang sala lenga ele sa upo le tu ma kula fa makala ki al science stop sain ngal bengal ki apolo la fai andu wakwal kama fa ngalo tangata fa okay popole fu alu la ko la ka la bela we fai we solia le kula fo we uska i awala la fa merkus pa ia ko kausi fo i tu la fo no malo mo meu kula fa penga le ka ki pa ai le winga na lang sala o lang sala fa mai malisime fa mai all unrighteousness his sin o miole kongu malaba o anga sala ia me vai ia ka ko ye no winga ku disi kuale kongu la wa mio le kongu mala wa mio ale tongu ma fa ma onyo ka kolanga ye lo le ngai ke ola lunga lang sala o le me foi ngale saule atua ia ke oema de kaime ka ko ke le fa ma onyo ka ko kia vai ka le me ku pu ya saulo foi mai ku spa ia wa kia ia saulo le fionga le atua wa ingo e saulo e fa longo menga kupu le suska i sau asa wa kia i le fina ngalo le atua wa faile me le manga o sau hallelujah Jesus hallelujah Lord hallelujah Jesus le ala nga sala o le soli tu la fono o le anga sala la valea man ka ki o le mea o ilato umalama we faile anga sala we vai faingo le anga sala walato soli fo le tu la fono saule male wingo le anga sala o le anga sala o le soli tu la fono la valea ka ki o le mea menga telo melo le anga sala kusa le anga sala au kuele siku kusa e ale atua menga wala ingale tia sila mai le atua kan ile ila ka kalo makali mai le atua la utalo ke fiu wakuru mai le atua la eva ile ku me la ki faia na le lunga la kala la wa mio ngai fai ku mai la wa mio ngai fai ngai ku
e mea ngai ke whai ngai ke lo ka ua lo ko rua. E mea ngai whai ngai kongo lo whale kongo le loku e ke lo ka ua. E mea ngai me o whale mo me o income mo me o whale. Mo me o whale. E avelis ka ngaka. Mai, vai ka koi. Laro binga nā mea. Ke kango avelisi whapea ko wha income lai kongo lo whale. Lai manga o male housing. Inga e kokongi mai umali income ngai mai kongo lo whale. Ngai kaunga ia ave ngar ko kasi anga ngar ko ko. Wala iki la rent. O e loa e a le fina ngalo le atua. O le ale wingo le angasala. All unrighteousness is sin, and sin and God against sin. Where vai? Come on, come on, come on, come on. Nalo binga nā mea. Mea ngā leo poloka i mawhakanga. Poloka i beistangata. Wa fiu e kakalo. Fia kausanga o loku makakalo i le atua. E le o kali mai le atua. Vai. La me mafuai. Le anga sala. La ko mitle, la fai le anga sala. Sa molo watunu pele e fa maongi le upo le atua. Me whangai, le ki o fa mai kala ta vita le atua. Search me, O God. Nā le kusi ngā sala mo lima kas. Fa mai ta vita mai le atua. So e mai au le atua lo loko. Ta ma, please, give me a new heart. Au mai se loko fo wa wai loa ka malo. Wai loa ka vika. E le ma whainga kuva pe la ilumo le atua ko inga kangaka le holai. Le hola muli lua ma le hola nga sala le hola i le la ma le kua. Le nga kangi ka malo i le atua ma whai aku le atua e. Give me a new heart. Renew my heart, Lord God. Seki ale upo le kua. Mena fatu lau tala. Au te ma veita. Please. Lau tua lalo aku nga. Ngofo le lei lalo. Mai mata le lai. Pula ale mele manga ole atua ia au mail. E au ngai mo oi. E au ngā mo au. Come on. Ele se so tātou e tonu masao. Ai ka ko ke whakakau o tātou wola i le upu le atua lea. Le ke sila mai ei. Le upu le atua e whatatau wei o tātou wolanga. O i e whampeo ngā sui e o kakangaka. Hallelujah, Jesus. Vi ia lava le atua. Whai mela tala i le whai upuna e lima. Whai mai wa tau i loa fo ina whaalia o ia ina ia ave ese ina e ia o tātou anga sala. E le o ia te ia fo i se anga sala. Mwai vai kako ia. Lalo winga whai upuna tātou whai tau juspai. Whai mai a. O le mela nga whaalia mai Iesu. Le ngaka nga sau e ave ese la wanga sala mala wanga sala. A nga sau Iesu e wha umakia nga luenga ki Apolo. La wanga whai. Alenga umlenga o kang whamakala mai le amatanga. La wanga whai. Wale koe se malo se o ki Apolo. Ke lau, malisi mea. Mai kau mele. Ke leo ka ngaka o le kakalo. Whai mai, le atua. O leo kakalo i tuli e se ki Apolo. O le ki Apolo alea. Sometimes, e le o le ki Apolo. Mo ia. O lou lava loko ngai whai ele mea. Ea. O isi kaimi ele o le ki Apolo. Nala winga lau tala. O isi kaimi ele o ki Apolo. Ke lo kaimi e kuwa i whamai o sa kangi. Yo e wakako loa o sa kangi. La wak mga whao mai e Yesu le authority mai li ki Apolo. Ma wako i lalo popor ki Apolo. Le ngalu wenga so sa kangi whao soso. Whai marika la tuspa ia. E tō sina o langa sala pe awha pia. O ngai ke poswa te inga. E ala nga sala poswa kainga. Asa mali kenge mai o pe awha pia lao. O ika leo laka kuinga ngau me kau mai kai. Asa mali kenge o. Lan me la whai sa kangi. La whelo rua i sa kangi. Whelo rua i sa kangi. Vai la kamale wa ai la kamale. Ai. La me o kupura kenge. Awha pia sa mali kenge o. A o lo vai inga o lea. O le me kau mai kai. Lan me kupu ai mo tro ai lo ai le kenge la. Mai, e ale kenge wala wan wi fo maka be. Wa lo fa pe mak. Lan no tupu fa mai ya e kupu fa so so ngi e ku ngau ai. Vai. Ele me fa ngai alo ese mal kenge la sa vali melang lang o le kasi la wala nga sa vali mal kenge i ko ngole town po fe la. Ala ke sa vali ya. O le menga kupu le nga san la lo loto. Ele ya se ele
ele ki liva inga oe mai le kulanga o tuina nau o maka I tamaitai. Nga fa mai tala Yesu, fa mai o lalo winga le mulilua o seva ai atu le fafina e mana o ia, vai ka ko ia. Ua uma, fa mai Yesu, Yesu, ua uma na mulilua mai ia ilonga loko. Ngoi vai ka ko ia. Even you not say something to that lady, even you not touch that lady, but your hearts already commit adultery with that lady. Come on, Samoa. Come on, Samoa, lo watu nupele. Mai tato ile whamsinonga lea tua. Ma kowe ka ku whamsinonga fo I. E kau kala pepa. Pepa ia kau kala. A e lako e ke kau kala ku ngau lo nguku ele ingi evidence whanga e whamaungia o ele ke ku whamsinonga. Ele kalia inga we. A le fo se moli mau. E ke whaia inga. A e wa ile whamsingo kongo lea tua. E ati lana sila whanga I meunga. Pa mai Yesu. Wa la ko ke ku fa msingonga la wo fa mai pe a ka ko wo le siku la fa mai wa nga sala le fin fa la wo fa ku le tua fa fa nga fa mai wa nga sala le fin o ke le fa ile kenye la sa o ke le sa kala nga fa ye o ke le pa I fo ye le kenye la sa fa mai Yesu wo nga nga sala ya sa wa ku nga we o lo to la va ye le ku ke ko mu ya ke o nga nga sala ka wo ke le me me nga fa ku la utala. I always say this. Fa mai lava tu spa ia sili ona leo lo loto I lo le leo o me uma. Asa la ngai kupu mai le amio. Vai. Fe me sa le amio ku ngau maka ma fu mai. Nga sa le loko halu kau le ma fu maka kilo maka le mo kupu anga sala ma le loko. Wa ve ka ku ye. O le vai. La ko fa sa o ku vai ma fu ka ye le loko le mo kupu anga sala. Koe fo I malo markama pingiro malang sala whakaungu ulo malang sala wanga sala lo ole nama. Ma veka koe o anga sala la ima me tupu mai. Even kako kele ka ngofi au fai mai le atua kako wanga sala I. Pela lo vai lo le sala lo mo vai kuli ka muri lua. Fai mai wa fai le anga sala ma ba pupuni o to malo to tama o le lang. Okay. Come on. Too low lam. E ale tua wa fai le anga sala ma va pupuni o tou ka kongi malu tatu tama o le lang o le ma fai le tua la pengo fai ko le anga sala ingo le tua e alo fa le tua le tangata ai ingo le tua le anga sala ona sa wele I fai pe fitu mai le fana ue mai kau mai le fai puna e ono e le anga sala se tasi o e tu mau ya te ia o se anga sala wa leva ai o ia ya te ia wa le lua foi e ia o ia. Vai. Ka ko ke kau fekuli umalama I le ola fa kelsiano maleku mau le fa tanga au nga I lo fo launga au nga I lo va au nga I tatu ia I lo tatu wola fa le nga le aso male aso. Au ngi ngalo ya ke oe. O le kau fekuli ka ko runga o ala mamio o ngala au la lo nga mea ele malu ele solo le wala nga ke alu wai mo walu esa le fa mai le kala paulo ia fa ngalo me o tutuana ata mo o ile ala tan wo yo ruma la kangu le kala mo ko skasi asu so le e kumu ka ko ifika ma finka le foi ma weka ika ka mo fai aku na ia fa ola ina ia nganga o tangata ile upu le tua o ke le ku ia foi ma esa o le mala malama o tangata foi ma ya ele anga sala se tasi o tu mau ia te ia o se anga sala o le va ai o ia te ia o le lo foi o ia mai la ka ko ia o fa nga o le tua mai kau mai o le whanga ua lea tua e le anga sala. Le mai ingoa kuspa ia. Whai mai o le whanga ua lea tua e le anga sala pengo whai aku. E uinga kako ngofo lalolangi nge o le lalolangi e kumu I mea uma kako ki whaia. Aia awangi ngalo ia te o le kau ki ngofo lalolangi o le whainga whiriwhiringa. Mea konga ngā whakula ukala. Ai whesili mai poki a mea kongu whakwele ai.
A o le ami o tonu ma le ku mau le whautanga Yesu o lea o ke ami o kongu wai. E o whale ia te oele nā. Awangi e vai mau nalo o ia ki o ngai ki o Yesu. O le mefo ngā leko ke whaia. O le ami o tonu wa le atua i kulanga mai o Yesu leko ke follow ai. Langa wha mai tala le atua. Be perfect because why I am perfect. Ma vai ka kuye. La mga o le atua ia ato toa lan whanau. Ako ko o le ngā mau. A fe mela le maulen tatu fai kawai. Le kaime ke anga salai, ma uanga salai. O le mewa kupu, fo pos whake ke inga le kenge lengo o nga kalangua kua whaatete inga. Wai anga sala le kenge, o nga wa eba ai, yai ma eku inga ngau, wai ma este ai. O le mea kong manga le whamere kala kusi lea. Fai mai, wai e whamai wanga, whamai la, o le wanga sala o ia ia te ia. Wai e, wa le eba ai o ia ia te ia. Lalo binga le menga, e kele o whaale nganga, o le ke whaale kingoa, e kele o e kausa okwa yawe. La kaimi la mai ele ia Yesu lo langa ma e fai ko inga langa fa pau le langa fu le fai ngo fia ia feki o la vai fai ngo fia nga fa so inga oi esa langa e kelo ma fau ia Yesu ma fa o tanga ngai lo dima ngai ke u winga o le me foi nga lenga nga fa marikus pa ia fa mai na o le tu mau e fa o lenga e ka kaunga ku mau so after body mala ia le kenge lai o sa vale foi pe que sei hai ma pena ele anga sala oi say something mala sa le va pe fa pe o le kua pena ke o sei hai mai hai si e vai esa langa lai mamalo lo loko langa le esa langa ele o anga sala lo loko langa o pengo foi aku o le loko le o le fa me ku spa ia sidi mo le winga longo winga le fa malo lo winga ka ko le menga e ke le maka upu na sa mo lo watu pele o le upu moni lo te tala no atu ia te oe ia e lo le yala le hala o mea ngala sa fo ipu fitu foi mai le fana we a uni fa se ina o to ia te to o le faila mi o tonu o le ami o tonu le we vai ka ko ia ya fa pei ona ami o tonu o ia we vai ka ko ia la fina ngalo le ko ka ko foi me kon la fina ngalo le mela manga o mele tua ia fai le ami o tonu ai se ala ngol fina ngalo ngalo le tua mai saulo le fai polonga malu fa mai o le fai le anga sala mai le ki a polo la vai vai ka ko le ka ko lo ka ko ku ile lokol me fai mai ia ta autu pole nei fiafi pole nei foi ta au fo le lo fo le tua o le ale se senga o fa na wale tua ma fa ngau ki a polo le lo ka mai fa mai lan tus pa i foi po valu o le fai le anga sala e mai le ki a polo la vai mai ia ke le fa le linga ave me na fa kwela ukala ai fia lava fia lava ki fai le meole o lo nguku le anga kuro lo pala u vale makulanga fa penga ala fe mai o oro ka kaloku leo te ta watu ya te e le o ya Yesu lo wolanga o pumonia asa langa le o longa nga fa ola ina lo tangata me fanga ke vai o si kelo ka ngaka mapo loku makulanga fa penga o le kelo ka ngaka o la e la ko ko ngunga o la e fe mai ala ko fe mai ala ko ia mari simia ai ia no le o le ka ngaka la ku maule tua ma ona le fa o ka ngala si sila le tua le lua ba ma futanga ma le tua le aso ia e lo fa mai ku spa ia le manging wale upunga ko kala ngoi fa mai o fa ngau o la tua le fa ia la mi tong o fa ngau ngal ki apolo la le nga ngame ka le fa ia nga sala ka wole me I learn a lot from God, from walking with God. It's not easy. Yes, because why? Leolanga marik maleolanga kuai sa olai. Olai awang ingale olai sa war kamanga. Kau amaile leolanga kuai fo lelenga yai malekulang penga. Fetai ya mea ngai lua. Ya vi ia lavale tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya ngai saulis ko menina ilalo ma fuan fa penga o le matua ileli. Sa olele men fa ko ngofo Yesu lo wolanga malo wolanga wa malo losi fo la ka ko ile tua me fo nga lenga nga e mangu malo ai pe ma ye ma fu fo tu langa fa penga le la kala ngo ku le e ma fu fo ina e fa ya inga fa afia langa te le o fa nga ina u penga wa uma na tu ina mai le tua e ke kau wali ki apo u penga o ngai fi
mangi koi mangi no fa mai le ku a upenga ia ole a te talo se koi fai mai o ha a upenga te talo fa mai le tuspa ia yo to fe talo tal mai te te talo le nganga yaso malava man ko le na o kala ngoa kia o se tasua o tasi o sermon mo matu e fa mai su ele ese me ko ke mafaia ke lem mai sa mono watu no pela o le kala ngoa ku e o ya ta ko te ani o kala ngoa ku o ke le mafaia nga o wola ku mau ile atu pe a ngoa male nganga o le atu ya ke la o ia le e fa ku mau vinga lo nei tangata lang pengo fa yaku o le malosi o le atua po le nganga o le atua le empower inga ngai empower inga oi ngai me fa inga e mangu malo ile o langan nge upo monia ele me fa iska ku malos ne se ki ale upua ngol upo le atua fa winga e monia na fiong o mai yesu ele se me to te ma fa ia pe au noma Mava e ngalu lue foi ia la vanga fo le fa wole fa le a. Mava pe au ngo mala. Marka muta pe au ngo marka kale. Mava tantu ye. Ngalu lue fua. Fai fua ngo mala tu misi a ko. Mengale o kelo me. O ki ele kelo ngal wenga vai malepe. Albo wale va ko la me o kupuri. Le semia. La me o kupuri ia walu fo fai au I walu fo fai au so la malisi kamaika. Walu fo nga kale wo fai me vale fo ima ba vai ka wa la me kupuri wa ai fo kupelo ba vai ka ko ye ma fu menge o le imoni vai me le mongi o le imoni nga ngofo yesu ma fa ola ina le nga ngol tangata ia la vale tu sa molo watu no pele o le melo ki kala ngoa tu ina ia tantu malama po afa nga warki apolo ma fa nga wala tu ia lava le tua fai mai a e fai poe malu o le fai le anga sala mai le ki a polo lava ia mai pengo fai e ai ka ko mea ai ango a fai lava lo e ola le anga sala ma fai pe le anga sala ala e ke au le loko ala e ke fai mai ka kalu le kua mo fai koe alu koe fai le anga sala ka kalu le kua ko sau koe alu koe fai le anga sala o iska ngaka fia maka pulu movie yes fia maka ka le anga o skanga fia lau vale a o me fa a la vi o la ka kalo le ku ke loe e le o tali le tu la ka kalo ai se langa ke le ku mau yes o le me ango le ka ku ke ai ke minge ku sa o kwa le po le tu ka o menga o oe na ma u pe ka ku le fa le menga o fa nau o ki apolo ale mangingoi ai ale Mai, foi poe valu, foi mai a, foi poe valu, o le fai le anga sala, mai le ki a polo la vai. Mai vai. Yes. Se makau ki a, le fai le anga sala, mai le ki a polo la vai. Nganga e alu waku lava vivi, o le tuae, o oe o le akua makau ki a, oe o le akua, oe o le akua, fa fe kailo wa lofa maluanga le, wa felesi a oe. Wa makua ma kau kia lo le pai mai o le atua ya ki oi nanga e kofo kula vai fafo la me okupu ka kala la vole ofu la me okupu mo koe ofu le ofu vo le ma sangia ya e i o u la me okupu ya ki oi e leo ma fu mai tulanga pena e leo longa ona faa o la ina lo wanganga mo kau lo mai e leo faa o la ina pero fa yaku e ese le loa e se lo we lord kuspa ia e se le kele o fai longa nga e maua mai o onga nga ya onga mau ha onga e se le poto mai le tua e ki nga i fa ola ina lo wanganga lo le ye lo mai oe ma o le fai onga siri o le nganga pa ia le o le tua ke lo le o fai tike lima me uma e oki uma le fa unga fai mai kala kuspa ia le fa unga mai le tua fai mai ele ai se tasi nga ke fa fe ko ai oe asea langa o le nganga o le atua o le atua o le atua o atua o le nganga o le atua o le whamatala ino le poto ma le winga o mea mea nga whakualau kala whametala ke le kala kuspa ia o le poto o le lalo langi nei o le vale le luma o le akua o whenga e ke kuai o e fia kue le akua, po e fia kama ya sakan.
o feo ka mai e lua ke fialu ke fialu I le atua pe ke fialu I asakan make our choice on the feeling we are in o le lalo langi le ka ke ye o le feeling al tangata ia ele o fosia mai le kua la fai mai fili o ko ka ko do fo isi au ngale kua fo ngo isala fili o ko le asongi po ai ko ki au ngai o malo wa inga ma ko ki fili le atua se le manga ia come on sa molo watu no pele fai mai kala ku spa yo fa ngau longo winga fai mai o fa ngau sa kangi o e failanga sala ole failanga sala maleki a polo lava ia le sila mai a wanga sala le ki a polo talu le amatanga o le mea lava lea na faalia mai ele alo le atua ina ia fa umatia e ia ngaluenga le ki a polo mai vai come on pena fai atu a hika mai atea ia e aki de loka fie leli lango le upo le atua le fa peona fa so atu se mea nga ia te oe mai fa maulalo I lumo le atua makalia le mea na ia tupo elo wola fa lenga ai weke vave pala u vale ma e faia kala leanga langa pena fai atu fa tete tato uli le upu fa wina le atua le upu le kenya ka kalangia le upu le atua fa keke langa e leilo e ole me tupu o ke le fa fefe ia te langa pena fa ia le si video le na umatu le video fo lenga umaku le na u fa peonga ka o ku e ku pua makulanga fa penga fa fe tau tatu ye lima se furu kasi afe tangata lo fa peonga view ai male over 2000 comments most of the comments na o upu le anga ma me fa penga I accept it o ke kalia fa tu le tua fa o la ke fa longo aku le tua ke fa longo ya ki o le me fai fai mai lava le nganga o le atua pingi, fai le melea, fai mai le upo le atua le fo I le upo le atua. Langa pena fai atu, e se tasi o tangata. Nisi o tangata na o mailunga. Fai mai whamtalanga ni tangata. Sa o share la matu service, po le matu lotu le na fai nila fiafi. Fai mai tauka tea. Ele o wau leo whakuai, fai mai tala tangata na lunga online. Sa o wika ya oi. Mai kau mai wa usap le fia ya oi kai me ke va ya oi ke lai le upole atua ma e pese fo ke ingo ya oi ai ke lo walu o le mele wai so se kai me ke kau kala le upole atua o ke kalia inga asia le me ku ele o a o le nganga o le atua le ngalue le loko ngakale yo fa kuidi ile li di ile atua pe wa pa ya tu le nganga o le atua ya te oi fa penga fu sa molo watu no pele me fa kwela utala fili ka ko o ke va ve oso mai fa ya ni comments a leanga makulanga fa penga bo fa man ko o la kilo ayo wainga la kilo e tangata o la maka e tangata ye mai lo el ko inga tangata na te ye ai o ke va ve ai maka mo mole lai mata mo mole winga le fa matala ina malona winga male a ano ona fa ye le o sau kamen ta ua lo pole tua melo nga balunga lo ta ua mai fe mai le oi fa nga ki Apollo o I lato uma o e faila sala o fa nga unga ki Apollo hallelujah fe mai la fe poiva o I lato uma o e wa fa nga mai le tua ai al out of city ai al fa nga le tua ya la wa kali o I lato uma o e wa fa nga mai le tua la to tele faia le nga sala we vai kusi lalo ki ufa peo ke pelo le tu se lalo tato mauna o le mua yo ane ka kusi lalo fam mo le lava o lato uma lava ai pu e mal mene e ka ua ia o fa na wale atua ma fa nga wal ki Apollo mo le singa me le nga comments le anga ka ngaka ma fai mai upu fa sau sili ma isi ma me o le malama o la follow isi ngaka le upu le fai kala le anga na maku ai le o fai kau ai le maka le lai me fa kula tala maka ye matango kusi lalo le maulea mua yoane le ra la ko ka waku mua yoane mata upu e tolu fa ipu e kasi e kau se furu le ho chapter le kusi a koanga fa kau me fa ko ke le malama pa le kalu le tua melonga nganga fa malama le ya ke na lo le melo total no fa mela il fa ipu na iva o lato le fa ngau le tua le ki kalo ngwa kwai
O I lātou uma o ua whānau mai le atua. Lātou te le whaia le angasala. Whai mai I awa o lo tū mau I tonu ia te I lātou lo na winga. E le mawhai foi o na angasala awa ua whānau mai lātou I le atua. Ha, kao kali. Come on, Samoa, lo watu nupele. Come on. Lalo winga na mea, pengo whai aku. E vai, o le memo mua whamalama lama atu mene. O tātou o tangata angasala. E kasi tangata ele sana angasala. O Yesu lea, le halo lea tua. Mai kau mali mea o ka kou lau tangata angasala. Tu sala wa taua mi o tonu wina, o e ma taua mi o tonu wina au. Onga esea, onga o Yesu na fio ma Yesu. Ma maliu tinga, ma toe tu manu malo le au malosi o lea tua. Ua tā uai o ele na mau o tangata mi o tonu. Yes. Trust the word of God. Kali kongu le upu leo tano atu. Ele osa upu le upu leo atu. Ua taua mi o tonu winai o e na mau. Aisea, langa laua e talia Yesu e whai mali. Ima wha aule loa langa. O le ngala. Kusa ma e ku maula. Ele wha pela la a stamp o e ma e talia Yesu i loa langa. Lenga o te tale stasi aso. Ai alu e whai mea lalang. Fia e whai kuinga ngaunga lalang. Ke loka o ki aki oe. Ele ai so wavanoa le ola e wha amvau. Mawa le langol mea. Aisea, whai matus pa ia na o le ku mau. Mai lea, tu mau. Na o le ku mau e wha ola ina lea. Mai vai. Pi ia lava lea tua e nae kusi mai lalo fo tangata na nisi fo nao tatu a paanga. Na le mua ione ngai ka uma ia e tusi na. Sa molo po tunu pele. O le ka ua ia kan fo le fai. Kan fo le sue. Kan fo le fai kauai. Ngai loa ngale moni o mele te tala no atu. Eleu se kusi komi po se kala fa ngongo leu ke kala ngoa. Ngai loenga, ma e sue, ma e faifoi. Sole, ole kelo ngi mau kai mo ke pala vale, kelo ngi kai mo ke ku inga ngau, kelo ngi kai mo ke foi langa sala. Lo winga from the whole time, ola kali o ki apolo. Langa le fa me kuspa ia. O ila to e fai langa sala, o fa ngau ila ko ki apolo. Vai. Pe fole le menga lenga fei kai telo tangata. Langa ele o sa ili. Malisi me ele o fai tau iai. Fai kau mangingo ai. O la se si fa lama i tua tu o langa fai upu. La fai marikus pa i o fa nau o ila to ele fai ala mi o ton. Wamai. Fai mea o ila ko ele o fai ala mi o ton. O fa ngau ngalki apolo. Wamai. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Vi ia lava le atua. Le matango fia le upo le atua. Kako whalango longo. Ia maua lunga lava le vi ingo le atua. Ngia fiafi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Se kaka ma le pese ngai. Kau whesinga break like kiki lava. Hallelujah. Samoa. Se le maa nei o upo le atua. A whai lava. Pena whai atu. Pengo fai aku a whapeonga, iei lava lea nganga leo, kangaka e leo. Ele, kusa, mave ika ia, mave, mai ei upuleanga i lo ngutuma. E kei loa o ele ngai ke kaukala i upuleanga. Ma u kaukala i upuleanga. O ka kou i kaukala i upuleanga. Aua ne i ngalo ia te o ele mena fai ele atua lo fofonga, lo nguku. O lo fofonga na, ma lo nguku lea. Nfai mai e matu ele vi inga i le atua. Yes, o le menga nga fai e kako. Fai mea, na fai tātou e ala ai o na vi ia oia. Aile ungi mea kako ki kau kala ima i upuleanga makulanga whapenga. Me whatu ai, aole vave, come down. You know, ko amali e, mai whalongo longo mai. Nā tue whao wau atu tātou ka pē ma tātou musika lo mga o lavai. Ia awangi ese me pa o mai alo o whapeona a matu le upole atua. Fai mea i, o i lātou uma o e o whanau mai le atua, la tau tele whaia langa sala. Ai sea, au wā o loo tū mau i te tonu ia te i la tōlo na winga. Pue mai. Kia lole mele ala inga. Whamele tuspa ia ala inga le whaia tangata ia langa sala. Langa leku mau ko kongu ia o e fua o le nganga. Ea, la tū mau ia te oe. Lai ku mau ya ke oe menga lenga which ele fa pe fole le kusa
Pe makufele olanga kuaina e olai. E kele oko e olai. Ai, olai sawa kamanga. Asia, langa ole kau ke lalo langi ole anga sala. Kau ke mingo o whaakasi, me nga whai malikala kuspa ia, o horo o yele ki a polo e whaososo, o vai. E leo ko iso nga malosi pau ale mea ki a polo e whaingal whaososo, whaososo, ma mai nga nganga leanga whaososo ai, ai leo oe isi keimi. Alea, ole nganga leanga lue mai. Me nga whakola ukala, mai kau mai, vai. La whai malikala kuspa ia, e alai langa le whaia e whanau ale atua leanga sala. Langa o lea ngofo ai tutonu ia tu, e winga o le atua, le winga konga ngal whaipu lea. Lea, la koe whamakala ki o whapeo sa upu. Whai maili whai po iwa, oi la tau uma o e ua whanau mai lea tua, la tau te le whaia leanga sala. Aisea, o le mafu anga lea, a wao o tu mau I te tonu ia te ila tolo na winga. Vai, ea whalong mai, e le mawhai foi o na anga sala, a wao wa whanau mai la tau I lea tua. I ki o whamakala kuspa ia oe, e leo le toto tangata na whanau wai, e leo le mana o fo I o le tino, a o le atua la bonga wha o la inga I oe. Vai, e leo le whangau hore, ka kai whangau mai I whawhinge makulong whapenga, le kau kala le mele no, e leo le whangau ngai ke whangau wai a Yesu. O le wha o la ina lo wanganga, o le vai, lo tangata I guka ngakale, ia wha o la ina. Ia penga whakua, te moli mau le mele lo talia ina o Yesu. Vai la, o fuala le ka o me whai mai, o le kangaka mi o kongu e ka, o kaka e kūmau, o oele ngā o le atali I mawhana o le atua, esea, langa laua e ola I fuala ia le tau mai, le whai mai, le ngomela longa iwa, whai mai oi lātou, oe u whanau mai le atua, lātou te le whaia langa sala, ai sea, a wālo tu mau te tonu ia te lātolo na winga, e le mawhai foi o nā ngā sala, vai, e ke le anga sala, mai kau mai, ai sea, whai mai e le mawhai foi, whai po iwa, whamai e lema whai foi o nanga sala a wawa whanau mai lātou I le atua. Vai kako iei. Saulo lat karatia lima nā fuole nganga whai pe lufu lua lufu wha. O ame iwa ku mau kungu iawe. Whai mai la lufu lua o a o fua o le nganga mai waku mau iawe le alofa. Nā le sawi. O le alofa, o le oli, o le file mu, o le onusai, o le mata alofa, o le anga lei, o le wha maoni, o le anga malu, ma le a mio mama. E le wha atu la fono ina mea wha pena, fuana. Ka ukia le upo le atua, Mama aia oia te oe ufa ia kia uia, le ale kūlanga le iei. O au eo sakali o le atua, o au e safanga o le atua. Pengo ufa ia. O e malama ea, o lo ngalue le li o lalulangi e wha kaka. Ke loa o le tangata ko en kakangai ke olai. A whaila bo e fifia e whailanga sala. Ia e loa le upula tau watu ia keu mau I lo fatu. Malo tangata. Ia e loa le o oele ngā. O le wha ngau war ki aporo. Whamai kuspa ia. O e a le keimi lawa ke whaia ia mio lilo. E ke leo wha alia I le atua wanga sala mai. Kala kuspa ia fe tau wai au to wanga sala. When you confess your sin, He is faithful to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Whaimele keimi lawa tau to tātou wanga sala, o ia o le atua tumu le wha maoni, whaimele ngaka ngai e wha maa ngalo I tātou, ai wha maa mai le atua ia tātou, ia ngā sala le anga umalawa. Longa winga ben whakun, a whaifola ia kia wau le whaia la meo kongo le tua, ai whaia meo le lilo, ai whaile anga sala, la mea kupu ia takuatea, o a u olea, o lo ka maa sākang. Asia, whaime kuspa ia o sākang ia le whaia la meo kongo, sākang ia pepelo mea la makanga, o ia mai isa father of liar. Yes. Whaime o sākangi o ka maa le pepelo, ngā pepelo whamai, mai kuspa ia mai o sākangi, ele aise a meo tonu ale atua o iai. Le se mea. Ale pepelo al mela farki apor. O fea ngai ke iai. Le ala ko inga wha ngau le atua ngai ate oima. O fea lo e ku ai. O lo e le tua le atua pe o lo e le ku le lalangi. Na whai marikus pa ia whai lo e le ku le atua. Longa winga whai la mea tonu. Langa fai maltus pa o lato e fai mo lato fa na o le tua o e fai ala mi tonu o le tua
Hallelujah, hallelujah, Jesus. Afa apela e kele ofia le mi kongo le tua, ma ofia le mi kongo le tua. Awange ngalo o ele nga mau o fa ngau ka urki apolo. Vai. Ngo winga le o ile tua. Fiwe kangi aku le tua. Uma foi kwal ko makamaka le kaleanga. Sa foi ya le loku. Ngo foi karo makangi aku. Wow. Le tua e moni ma fa maoni. Ngale al wako i fafo toko valea le fa alongo ai akai. Alu wako i makala leanga ma upu leanga. Ke loe ele fia mo fole atu i ke failanga sala. Yes. Lango le fina ngalo le tua fa mai be perfect because why I am perfect. Le kemi fole sa fa mai kuspa ia sa we su sa idi e batu le ekalesia o le ekalesia fa mai le ese manu numi po se pona. Vai. Ele fa pesa we e ke mila aba kwele kalesia e sa we e aba ku ka afa ma va pele ke sa le lang fa mal ku spa ile langi le al wak wel kanga fa maya le ola fa ba ule fa kali mai le al wak we ia le kanga fa maya tu spa ia fa maya le masawa tu ia se mele anga kas va sa mo no watu nu pele o la to uma la mau fa peonga fe kaia ke uma ika mai ke uma tulang fa pena talo ma vala au ku le tua la e kau ngo ka ko fa sa o meia au ngi pelo ngia ka ko ki apor pengo fa ya o ki fia I will accept it okay kalia me nga upu manga la fo mai ke u fa mai ma lo fia poko fa mai ale ke a fia poko le va ku le fionga le tua o le moli atu le fin ngalo le atu lo fin ngalo ka ko ke inga ia mele o ngalo upo le atu fa mai le upo fa mai nai o tatu tangata me fa nga fa mai nga Yesu le o so fa mai Yesu o uma na fa mai na o to le upo na o tau tala tu ia te o to le kusinga no ka ko lo kala fo le vinemon fa mai Yesu o uma na fa mai na o to le upo le o so fa pen fo la ka ko yo no le upula le tu le ke silsila mai le upula le por kuspa ia mai kau mai por kuspa ia le por kuspa ia le voi ko o le iPad le mo le ka ko vai ile me kau ki le technology le wasa gaming o le kuspa ia le voi ko i kuspa sa mo me kuspa i palangi o i le o au mai ele afionga fa wina le tu le ke kau kala ko o ke le kau kala fu le o so o manatu a le winga na fa matala ina o le winga le sala maleka ngaka faia la mi kongo le tu a faila ke ka ya kia uono le personal I'm talking about personal ngo ke ka ya kia uono se pola se me fa o fa mangalo ya o le uso ke lo fa ya o lo koma ke lo fa ya o lo kingalo uso mo lo ko fin le bele moli tu lo fin ngalo le upu fa wina le tu fa malkus pa ia o ele faia la mi ton mo le tu o e faia le ngasala o fa nawila ko ki apor Hallelujah, Jesus. Ki ngā le upu. Ki ngā. Foi a kai. O mai foi upu le atua ia kai koe whaasanga ma le upu ia. O le foi a winga ia. O le foi ke la ngonga inga le pai mai la nganga o le atua. Se a le e sasa ma le atua ia ke apsan. Tau katea. O e ola i mea ia ke kaukalai. Da fu ye da foi fesili male atua san ia e ola ku sema benga ke kaukalai le foi la ku fa ia ku samo pero foi atu ele sa me kongo ia ke ola me kongo Yesu le wo taria ina Yesu fai mali ma fa ola lo olanga al ku spa ia le apole upole atu le fa ku sa lo olanga io o wola ia so uma me fanga fa fo wela uma fukanga male atua ile aso male aso Nanga fa penale e fa penale fa ingol mea. Mai la lunga na mea. Ele a mai la so nga fi fa ila so nge. No. Ele fa penga. Me nga fa mai kala kuspa ia fa fia nga alu ia ka vika lu mo le atua. Mai le kasi le aso. Ai fa koru nga alu ka maroi i lu mo le atua. Fa mai kala kuspa ia fa mai ia le salamo ta vita fa mai wolo fia o roi mata. Ia te ile kanyo tanga te le atua. Asea.
o le mafukanga lava fa mai lava ia le atua tasi le mea ke o le akua ia o nofo i lo fale i yeso umalava vai ka ko ia ngau ka inga ngau ta vita ia la le winga ngofo ko le fale yeso umalava le mafukanga le male atua le manga o ka vika ia mafuka pe male atua yeso umalava la ngole atua mama ai oi o le atua ka ku ke le fai ele ngasala hallelujah Jesus ese senga o le whanau le atua ma le whangau le ki aporo. A whapela pe ngofai aku a whapea o fia pe kako e whailanga sala. O le ea lisi kaimi walu i luma, e lisi kaimi walu i kua, bo whai ei meo lalolangi nge mea ingosia la e kalai le fionga whauinga le atua. Aua ne ingalo ia te oe, ele oso kama le atua. Longo winga o oele ngā maha upe a kako whaialanga sala o kako raia o whangau le ki aporo. A fai markus pa ia na o ilatou umalama o e o tā mau le toto o le tamai mamoi. O le tamai mamoi, o Yesu le. Mai, kei me ke kalia Yesu e fai mali ma wha o le loo langa. Ku mau e le menga, pe le melenga o kalangua koe le whao ma le samala. Ima mo le kei me kui ai, e whao ngā le samala, kui le whao lau papa, e mau e ngā, wha pe ngā mau alo mafutanga ma le atua. Wha whionga mau, le lau kau ki ao, ia ki po meinga ia mau e lau mafutanga ma le atua. Po a upenga nemo mua kakalo. Ea te talo. Ai sea, o le kakalo e ke kelefongi e le atua. Vai, e le whape whao ngā le kelefongi lea. O le kelefongi tu sawa maitala a Jeremia, ia e bala au mai a te au, ona o tali atu lea, le mele kupu. Kele ka ngaka e wha moe moenga le wha longo lava le whaife au, pe alu lesa. Ai le whai kauri kuspa ia. Kele tangata fa alongo le tele me lunga online fa alongo ke kongunga mai sim a fa pela bala se sele me la fa le ala wo say amen kwa la me ki amen la fa me ki amen te fa pe kele tangata la fa moe e fa lango le fa mai nan fo le me wa ma sangi mo mo futaringa fa alongo ai le fa ka winga kuspa ia fa o fasili fa fe langa e say amen kele o le winga amen tu sa lo e fa ku e sao lo we fa kula tu e mane moni ma fa maoni vi ia oe vai a fai mai ala sa kanga ka pepelo le au mai se finlia se me pepelo le o ko kongu le fionga le ku ala we se e mane ku vai le ngol me o le ta ua ia telo a upena ia te talo o le kakalo o lo fe so ta ia tu na le vao o e male tua le vale o e male tua lo kangi aku le tua mo sauia ki o pe no fa aku ke lo ka vika na alu luma le tu fa me kuspa i wolo fia le moenga i lo i maka o kamalo yes lo fia le moenga vai le moenga fa me kala kuspa i na te le tu ua e loto nuti momoia o ke sau ia ki oko menga le kupungi le se sa i le o le tua le nganga loku fo le ngong fia ya le loku ya lo kuil ofu pai ya kuil pela we le loku ai le winga ngonga ngofo farsa ala ma fo le pisupo la ma fo i le aka la ngama makai la ya le udu le planning o me o le fale la ma si me a ngofo le loku la wa fa ngal telefoni ma vai la me la fai le telefoni la ke maka le Facebook ke maka email ai le wa we no loku le loku la fai e ke ka pua i le tu vai le ngol me Pero fai aku. Fai maltus pa ia lo sa ili mai le tua ia ta pua ia tu ia te ia le nganga mal fa maun. O lo sa ili mai le tua ia ta pua ia tu ia te ia le nganga mal fa maun. God is seeking people those who are worship to him from the from the spirit. Mai le loko mai le nganga tangata la ka pua ile tu kanga la fia sau le tu ia e mafuka mal tangatana. Nemo muka kalo talo. Mai pengo fa yaku ya mai le fight te talo. Me fa nganga linga mang malo Yesu mai tau mai. La le menga wo fesidi la le menga mang malo Yesu ile lalo langi o sau e fa yang langa ministry. Fa kau i ka ko ia. La le menga mang malo mai e sau e fa ngal venga Yesu ngimo. Le se Yesu e aku. Fa mai ai mau la ka kalo. Vai. Ya la ma fuka manong tama la me la fai vai esa langa o te talo there's a power
ko se empower ina lo tangata i le kakalo o le tatalo ngā e ke vai apena whakai inga ka ngoi whai o leo ke kala ngoi le alofa langa o le mefo le kupu ia kaika le kemi mua i aso ia o awalu aso o lewa sa le ui ngai ke koro wika ngi meo kakalo e kakalo le okay ya pai fu umongi kakalo se mai ele ui nga ele o meaninga e kusa ele o la ngona ina o ele how serious about pray o lo tatalo o so ko ngeki elo lo nganga male tua e ke makua i serious lava pai menga fa mai ia iska ngaka pola me linga mo ingi ia maka tangata le tatalo le la ka o kia o le mafuanga linga mo ini o mata mo ingi fu le pe o le tele o me la distract tu so me la fa la vela maftanga I me le ke vai wale ole ko nge ki sa oi e ke le focus ai le lua I le va o male atua me fa ngalenga e mo ingi ke mi ke mo ingi bonga pa wale me la kuma lo mo fa uma le va o male atua me le ka wale me ka ua kele le mo le lo me le mpe fa le poko male atua ke fa makala ile wingo upu leo ki kala ngoa kwa ya ki oelo uso ke le popole pe fiengi te keli nga hi uma ya o nga makula nga fa penga te tau ya te oe le fina ngalo moni o le atua peno fa yaku fa yo ka ko wala faile nga sala anga ke ka mai le kuspa ia ma e o strata lotu matuna fa penga pa mai le kuspa ia lo ka uma I oe faile nga sala o fa nau ila tou wal ki apolo longo binga o ele nga ka wa ngi pe a fai o ke le fai la mi ko ngole tua ma u wola le sala o a ula liska ka le o ula o ka masa kan ba ba le ngole me hallelujah Jesus selmanga ya manga ye lo pole tu ben fa ku ki nga langa e pino fa ki nga langa o me ango tuma a ye ka ko langa uma pe po fola pa u langa la polisi ka le sia fa me nga ko ke susu la vai mo me fang pa ma fo ka ku ye pe mo me pepe fo ye ba ko nga upu malu ye ba ko la o ko de o ki abi ya le pa fisi o la susu wal fang susu ba kan ku ye ba ku ye upu le ola sa la upu nga ku spa ia mai la fionga fa wina le tua na mai e a o wai e a o ia e fa kongu wai mai ai fa ko ngos nga ke le sat la ka kala nga ye ele ai e ke fai sa o kula vai mai oi ye lo le kula nga ka nga e nga ma vai la ke a wai e ke fa kongu ye Samoa lo watu nupele tatalo kakalo upenga utu ina mai le tu e ma losi ai o le fisilinga o le fa felanga e o nga ma losi lo wola fa le nga ngi fai e mangu ma loi mengi ko angai kakalo mai la le ngalo tala fa ba ngoso kai ni male tu e le aso a fai pisi la ngwa wele kai mi ngai ka la break fai sa me ai halu le tu upo mo ia pe fa ko I experience that wo ule ninga fo me ke me kai la malolonga lai fia ma fuka mai le atua ma oe me foi ngale uma la ko kalo le atua fa kai lingi yaso la ko sa ungi fo I fa wa nga luenga ala talo pui ya we vai si pui ya me ke ola ko kongu la vela masingi ala o ki eles ka ko kongu le kongu le warehouse ala se fe mai oe la me okupu la ngale ngai ka kalo vai la me okupu pui le atua oe se le manga ya me fa penga ko kupu mai le loe o le loe ai fai mai e tola wapi angelu le tu e pui ma leo ia vai o mata tau ya te me fa ko la sauya Yesu e talia Yesu e fai mali ma fa ole lo langa ku ia nge meu o meu fa meu kal kongunga o loku ma meu kal kongunga o mo kapu ingo meye fa me ole loku ole nge sau ela inga nge ele suia ole loku nge u soe le na utala no le ponga po ele fa ola ina o na ma u I se ngoa o se lotu ai fa ola ina lo wanga ma lo ni tangata ina o talia le ri e ngoa ia Yesu kai mea ngofo Yesu lo wolanga ma ufai e matali ma fine o le atua
o e pupula i ngau mata whale nganga leo kalangoa kuai. Tatalo. Ma fuka le atua tatalo, ka kalo. Mai, le ana tau tia oe a, fore ke milanga maa o le vaa. Nga maa o le vaa ma si o kōrua. Maa o e mawele. E makele i o. Ile moku le nga maa o i le aso nafi. Aku la whaisika kalo. Mai. Talo. Lelo e kako peke walu le vaa ngoko. Ma le lemo koe ma ua iei le vaa. Mai, ala ne fai. Te talo. Asia, lang ole kakalo e pui ai lo tangata. Pui mai oi la ngaruenga. Ole kakalo e sawe yang e sen mele family kuspa e sen mele tu awa ngelu e tola wapi. O lo le winga upor kola wapi. E pui inga oi e seo inga oi. Pui mai kakalo le tu pui mai ya uia uma le aso ngewo o mangu ma lo pe ya te oi. O wange se me mangu ma lo mele di o la e teloa. E a oe la ke kau mawhai aku i le atua la umungai kakalo. Ai, sau fo le kama le siku. E ke loa. Sau fo ki a polo e uru e siska ngaka e sau ea. Sau e kensi a ki oe le. Mai vale makau ki ole mea. Oi lato uma o e ufana umai le atua. Lato tele whaia le angasala. A walo o tu mau tu tonu ya te i lato lona winga. Le nkau aku winga o le atua. Po fua o le angangale. Fai mai a, e menga ringa le whaia le angasala, o nga o lau o lai fua le angangale. Nā fai mai atu spa ia, la tu tele whaia le angasala a walo tu mau tu tonu ia te i la tolo na winga, e le ma fai foi o na angasala a wa whana o mai la tō i le atua. Al fai poe valu, o le whai le angasala, mai le ki a polo lava ia, a wa angasala le ti a polo talu le amatanga, o le mea lava le na wha alia mai le alo le atua, ina ia wha umatia ia ngaluenga ale ti apolo. Fight. You are in the battle. Let me tell you something. If you know yourself, you know you don't know you are in the battle. You are loser. De upuna. Lalu binga nambia. Aku le fasa mo e fapea a fai e kele o lo o e le lalo langi o le kaua o le kele e le kaua fa le nganga le ke olai longa winga o e ke pala ai e ke fai inga ki apolo kele o kai yes esa langa lai ma lo asa kangi lo langa mele ye lai ma lo nga le fai inga pe ngo fai o le nga winga ki apolo everywhere lo walu o le ki apolo so semea. Ole ka uanga mai te talo, me mumuanga o ka o kia o le power, there's a power of prayer. Mai, ole ele ma losio le atua whainga ia, le kei me fiso ka iei oe malo atua, o le akua ngā, e mangu wi ai oe, mai lisi ngā mea le ngaka loka kalo, i le atua lang pui ngā au, ai, wha mangu wi ai fo i le atua, o i ngai loa i le atua, mele manga o le atua, kau kalaku, tau talo tatu ngutu i le atua. Mai, lalu lai fia ma ai le atua, e mo i lai loa i le atua, le mea lai lo loko. A le manga ole atu fa metu spa ia la fia la e fa mai ole fia fa laka mai le atu ia o ma ole meleku anu meleku la mangi ele o ka kalo ke lo hak na fa moi la vai le o langa fu le le fa pa ye ia pe un ka ma ko te lo tanga te un ka fa ka ku spa ia ma vai ola fa fe la nga ku pur fa ku ma fa fe nga ma lo silo wola fa le nga pe fa kala le ka ku mena fatola utala fight town tato fight la lumina because o le kaua ma asia e ka kauna e mang malo la nang kala ngal kuspaia o ta to le fana man malo asia langa le yesu pe ai yesu ya ke o ma ko anga sa ili le tua il le aso male aso fa fe e mang malo ele ai so malos me ngale kau ka kalo le tuai ke au winga tu au wina mai lo wanga pa ia e ka ia la usavalinga le songe malesi me kau kala le passe de via so uma le tua fa kai le maka mo firnge yaso ia ma ola lunga le vai ma ola lunga sami le melenga ma o me so to lunga le va ma ngele ma taimi ma so ma tuai se le manga te talo ma ngila ngonga fia le oli le fia le ri ma koko e ale mali e foi ele leile atua li le mafukanga ele leile mafutanga male atua pengo fa yaku ele o taimi uma sometimes
e whampea o ngā sau ele atua e test oe, mai kau mana. E isi kaimi o lai ke alu au e whampea o e lalelei. Lai alu alau fōlau ngā male atua, mele akua. Lenga uka ukala fo i pōnga po. Sometimes e sau le atua e test lo whaatua tua po whea. Hallelujah, Jesus. Ka kou kala ia iopu, wa i fiu le whawhinge. Whea kia iopu se whai alo kua. Mau al whaatua kua ka māloa. Wa mau le loko iopu i le atua e le i maluelue. Kele, aku le si pe a kakala makau. Wa fiu le whawhinge lole aku li iopu. Se vai o papala ma ngame o ma fakia o e opu angai se fai ele ku la mela kula i mai ele fo ile fa tu ta malo waka mau le mafutanga a opu ma le tua fa sanga ku lo opu fai lo ma fa fingi e vai ke kau kala mai o e pe kau kala me se fa fingi fa valvalea pe o kau kala me se fa fingi valea lo kau kala mai o le akalia e langa oa, nga o melelei, a wha awhea me leanga. Mai ka ko ye. Ai whai mariku spa ia le ia nga sala i o pulna mea. Se vai ka ko, me nga whakuela utala. O le mela manga o leo ke kala ngoa ku. Ia tato, angai whai kau le kuspa ia. Vai, ma le meanga, o le memo mua, ko angai ka kalo, o le melonga lua, whai kau le kuspa ia. Whai tau matatalo, pero pu foi lea. Read your Bible every day and you grow. Mai, ke fia la mai fai kaula tu spa ia matatalo, la me kupu yake oe, o nga kupu e leo lo wola, tupu e leo lo wola fale nganga. Yes. Ia whakia oe, a wheo o stangata fia ke mafuka lea tua, e misi lo le aso e kasi vole le lau mafukanga, wo ese nga lo vai akunga kupu, so la me o whaapering mea ngia sori. La me o kupu mele me, o la ngaru wenga ko kia whaia oe. E va kusole se na for ka vale ka ver ka vale me kele ka kalo ka ya o e alu e ke alu ke fanga lu e kele put your trust ele ku lo ka ko ngunga le tu ka ya o mai ka le vakule tu I allow you ka come to my plan this morning come to my plan today le la makala songi a fio mai me va le manga yelme fa fo mai ia mangu malo ele tua i fainga filifilinga i le ngei aso ma le ngei aso kelo on menga ka o fa nga ole tua ngai ke ku mau mai ke ku mau lea i le mafutanga o e male atua ka ua ia o no mai fua o le nganga o mea ka unga ngofo kongu ia o e ma o fua o le nganga o fo linga i o le atua ka unga ngofo kongu ia o e ma Fa mai o fu le nganga o le alofa, o le oli, me vai. Ia lea, lenga ukala ngoe fo i poanga po. Alofa. Ni no, o le alofa o le atua le ka uru palangi fo le akape love. Akape love o le alofa e le fa tua o ia. Kei mila vai ke kalia ia sue fai mali mfa o le loolanga. O i fo i wa awina mai le nganga o le atua wa ngofo ia ki oe. Wa faa o la ina lo tangata. Mai kau malimenga. Ia, mai ko anga sai di ili le upo le tua ma kulanga whapenga. O mea whakula ukala. O i foila e le whapea, foila e whaola inga lo ngofolo. Kelo. O le simaka upuna le la usa ungia kiai. O le tele o tangata whaola inga ngofo. Nga umalaman kalio Yesu ngofo le aima se me o whaia. Yes, na, sisi foi kaimi o kala ngoa kua i foi le upuna. Ia e mawalunga le vi inga o le tua ne tai au. Fai mai la o fua le nganga ka unga ngofo ya ki oe mau. Me mua o le alofa. Lua o le oli. Le whamakala ko le alofa. Pe on wha ko le alofa e ke apala ia le alofa o le atua. I so se mea lava. Mai, ese a. Langa o oe lawa i le alofa o le atua ya ki oe. Fai mai tuspa ia there's nothing separate you from and myself. Separate us from the love of God. Laua maua oe, whamai le ese me mwhaina whaatea ese ne mai tātou le alofa o le atua, ua fusi ai oe le ngā maa. Mea whangai ke, o loa alofa o le whakua o ia, ke mako e kako, a ongi kako le awala, kako e sa mo le tano atu wai.
e alu wa ke ku ska ka ola fasi me ngola wala po wala vea la me ku pulo lo ko ku sa bo so asia langa o ka ko sa mo ko ka ko nga ola me ka ko ke fa longa ka ku ma ku le mo le lofa la lo so solo me ale mel nei me ka ku fa longa pe loku o lo fola le po le tu le lofa le tu ka ke lofa e fa ke vai o meska ka ola e se kengi se me e ka lofa ska ka ke la ko la ngo fo me la wala mai ka lofa ai asia fe me so le lofa nga le tu wo fa o nai o na ma belonga dua oli ye lo le e se fia e se oli o le fia o se menga nga maua mai e va ai ye mai maua mai la ka vale e kilo ki ai va pe ma ngai ai uma foi ia pe va yaso ia ko moa ku fo nga ia ko kusa fo ka vale fo nga male ai se langa o le fia ken pupu oli le ta ua i oli le oli joy oli puna mai tutonu fa mai oli ile ali o lo umal o sile mai sele manga ya oli le ali ku so se me ola e vai e punga mai ko kong ya ki oi yes lango elengo tal no atu lang lai kupu ya ki kupu fo se man ko ai ke lo ke mi chef foi veli how good God is ile oli le atu ya so uma ole me kupu mai ko kong pai le oli na fia e oli la mafukanga male atu ile aso male aso mero ke kala ngoa ko inga ifa malo si tanto wola sava vandi male atu ile aso male aso ole melo longa ko rule I fu ole nganga ole filemu ele ole me fanga fa pen fongo fa pen ya ne ai ole filemu yelo fa maltus pa ia o ila to e fa tupu ina le filemu o fa nau ila to wale atua sele manga ia porque ka filemu mo filemu tele manga o ngime pisa asia ngo o na wo e fia o na wo ta wo fa nau wale atua o le tama male tene o le ka li o le atua tama male tina a wo eva va o se misa ma e fa muka inga se ma e so soangi e break le mela le kupu o e fia le lenga ma le filemu awange ngalo ya ki o le fa mer kuspa ia o le fa na wale atua ala mangin wo kuspa ia filemu ki fa kupu inga wo e fa tupu ina le filemu se le maka mo fie o pole tua ma ngai o pole tua fa mai a o e fa tupu ina le filemu o fa na wila to wale tua ia vi ia malia ke le me fa pe foi ona fa matala yelo binga o pole o le filemu ia le si me o on sai vai le si fu le nganga ka mo fo ya ta to le on sai se on sai pe o male oki a fa pe wo se me wo tupu foi le ainga mo me foi ia le vala o le tu se taso le ainga on sai e foi se ke mi kako le winga o le on sai ku sai pe me funga le kula pa vole le fai lo ka ma fu le lo le me la fai o ongo la le winga me on sai se on sai kusa ole pe le mele le foi ka o me I mamero kuspa ia po le aki nga mafinga kai o la wa ka o me yaki o me kuna fa penga e me nga kupu yaki sai foi se me nga kupu yaki se tashoas wa la lo to lo falma halu so matu ai ngal falma mankua le awalu ia so matu ai ngo ia veli falma wa fa ko le ngalu so matu ai nga back and forth man ko ka vale le o le ko fa nga ngo fenga benga so le makua yo pengo foi aku e ye me ko kupu o savalia ne o langa ka ko va male tu ai e ye kaimi e ko kupu mai me fa pengi ale on sa ia fa le meri ya pengo foi aku e ki ngaro ka vai maloka lela va ke alua ka kalu le tu male malosi alu ave ia ko au mai ko back and forth ala o le mamau le me ko fainga luenga pe o le melo te tala no atu o le o sai ya o ses kana kom kwa kip apa ele fia lu ave fa mai pe o ses kana ai ke lo o sai fa mai kala ku spa e ono sai me ti ngai vai o me ki ngai o mai tatanga pe o ma fo se tala fa no wa lu fo la fa mai woki lo po ne fa pena ni fa la o mai on sai
o ke faia se mea pe la faia se mea makanga ele fina ngalo ele atua ia on sai ai fo ime ko kupu mai bongi misa fa penga kala ngosa kamalosi oe ai fo liska ka walulunga ya lu oi lalo vai vai wingo le atua la ono sai I mea tinga vi ia la vale atua on sai ia fa mai la lisi mele ka mai o le file mu male ono sai male mlisi mele o ka umai mata alofa selemanga ia hallelujah Jesus hallelujah e selemanga ia fa mai on mata alofa vai maka ai alofa vai pengo fa kulenga o share for skemi mumu e alu lau ka vale ke aku sika ka ola e fia ai po se me for sika ka ola o so ku I malo fale e manga o fole le pen fa e kala fo se coupe pe fa e kala fo se coupe se fa la ko ala wa e ka ngo ave ai mo fa mu ia inga o mangu ia lo no to ele tu I lo wanga le lei for ngaka ke lo le me wo mai ala we fa ka lo fai vai si ka lo fai ke fo ka kala mo mo ia wa te lo e va to stala fate ta il men tupu fo ia pe o fa ko ngai yakala iki o pe o ngai mo maula iki la si sila le tua e fa maoni al tala o ke le fa se kala sili po se tala nga wa al wakula fa to amato mu mai nei America mano no fola le si nu ulenta o San Jose le si skeke il stetelo California au fa pe nga wa wakula uila vili vai vili e kula uila ai uva ai elai se I le mela fa kale pas fe pisia e solo ngaka ale ele lo makua o lai moe fa penge le malulu mai kau mai makua le fale le makengo foi o le fale o le wo se o matu ai ia makua la o le mamau fo le me vide mai la uila ke lo le mentup le la fa stala fa te tai inga uva ai la fa finga la moe la e si o makua la e o keke le maa lili fole ale ai masesi ala ka la e kuku ka ko la fa akali pasi al savili male maluru ke lo men tupu ai o kia lo kaloko ke lo me sa ke lo me mafu me mengi langa peno fa ko le melanga mako fa ko sa mo nga ola mai I tato tua e o wina o el na ma ule lof kai lo ya te o ya o wi nga sasa mai aka nga sasa mai aka ko ya so le ye ko mo le lofa le akwali la le lofa le akwali lofa o sesi ye man ko la ke lo me wo o mai aka ika o makua muki vale lo ka lofa le lo makua ke lo le mentu ko e teno mala uila vili vai le vili ale uila ko e fo yo walu nungali el mapoto o walu o samal plankeke le vinga lo tala lo fam tala atu ole tala moni ele se me se kala fa sili o wal kelo o lakwa kula wile le kunga I au ka fal mele fa kale pas au kango fa afu le fine le kaimi mo ko amaka ngu e malo to lo America I nei America le o kango no fa afu o kango fa afu kelo fa mo kusa wo ele fia o le lo maku ele plankeke o mo lo ma fanga I si lo maku le te lo ke minga waru ese mai I feel something in my heart o la ngonga inga se me wa pa I mai I lo loko e ke lo winga mena po se se me fele o se loko fa fetai o sa la ke le va ai ala la ngonga I ka loko se me wa fa malie ina e ke lo Samoa lo watunu pele e ka ua I o me fa pene le penga ko ba I fu le nganga le fa mai mata alofa le ngaka nga va ai wa kumo I o le alofa se me fa pele ngal paula le se me ke lo la we pa e o foi la I mo me o ngaka fo I la lo le le fa skala fa ke ka I na le area na o lalo la le ala papa fo le freeway ma kulang fa penga kelle yo homeless I lalo nga ai ela al mato food bank o food bank la I lisiku e la o fa lawa ma me fo yo free food yo walu ku le lenga le o me fa makala ele o se vi inga wa vi ele tu ke lo walu ku le lenga o la ku fu mo me o free food ya walu lo ku le wila
le wila vili vai le wila fole le ku le mele kango ku inga fala o penga o walu lo le mele homeless peno foi atu o le meo lai pus mai i ko kongo o lo kangaka langa o le mena sau e tatou Samoa come on tatou Samoa tangata lo lofa mo ia o le mea wa o winga i kako nga kako la iki mai o sasa kako ma fa kongo o le lofa o le maka lofa i o ko ruali i o ko walo lofa wa pengo fe nga saka le la ngunga inga yaso nga ai ke rola ke minga o walo ele ma o laku la papa ai o mailo mala me o ka homeless yo mailo ngai ia ngai ka walo lofi mai ia ngai ka ia la i mela la mo moe o mailo ka lo ave fala o ia ave ia bo kufa ia me ai ke lo come on ke lo mentu ela vai pus mai mele i pe o se me o levo fai mai fa fetai le suskai mo le suskai fa fekai fo le pe se me fa penga wo fa lo ina wo sa wo malia se me to tono lo kole pe o le mele lo kala ngo tu ina ia fa mala le lo binga upule ele na o foi la o le kele o ko lo fa ia nga benga le keep it up fai pe ai sa fai meltus pa i o lo kau i le fa kali malunga yes e mangu pai menga linga kafe mal mangu o le atua lo wainga kafe mai mangu o le atua ya ke oe i fa meltus pa i o mea o mai tango ai o lima mai o mea o mai tango ai o lima e mangu ia fa mai e mangu ia le alu e mangu ia le sau e kali le atua so se mea ai sea langa leva ai le atua o e ke le fa meltus pa ia o le te fa ia le fina ngalo le atua ma fua i o le nganga le ke kalangoa kuai fa mai o le mata lofa so le vi inga lai avi le atu hele o le usu sika i le atu kai minga o lai halwe lunga le olanga halwe ku le olanga o lai ele alofa o le atu ko kong e to tono lo tangata me fa kula kala e fa pena tato uma e lo ka konga wa kele vo tangata na e te faia na fo ike fe so angi keep it up fai pe asa pe no fo yaku menga lenga nga umilo so ifua ma fa manuia na vale atua ya te o me fai me ke fai esa langa o ngai ke fai le fina ngalo le atu hallelujah Jesus ko kiki a umaka ko di ia na vale atua fa tai lava kai lava ya ko fo ma fuka me ne tu la fa mai la o le mata lofa le ta o mai o le mata lofa o le anga le lei ma le fa maon vai anga le lei ma le faa maon mai kau mai fua o le anga lo tang noa tuai inga ia maua ka ko le ki lea mai ia avea i oe ma faa naua le atua lai fai malkus pa ia i faa naua le atua e ku maula ko i winga ia le mele wo ka o ko me faa malama le lei ia le winga o mene langa a ngofo me i e tonu tatu o langa o waka uai ole na ma u fan na wale atu langa ke ku mau i fu ole nganga i winga i le ka u le mau le fa mai la ole winga o upu le ole fa mai ole fa mai ole mata lofa ole anga le lei ma le fa maun wo fia nya so e anga le lei ma anga le lei la ngaluenga ma anga le lei e telo tangata e waku yaki oe wo fia nya so e anga le lei fai pe fai asa o fua na o le nganga yes fai pe wo fiangi me o e so angi en kanaka e ai se ku kupe ya o se me o le mana o ai ma kanaka lo ai nga ma anga le lei ai foi ke mi ke anga le lei aku ala anga le anga mai ya fai pe asa o fua na o le nganga ala mangingo ai fai mai ya o fua le nganga fai mai le ngatalo wanga le lei la ta uma i fai mai ya anga le lei ma le whamaong. Ke loa. O te tala noa tu le mena o yan te. I le whea le silfanga le tua. I le mea o whailo nge ka whainga luenga. Sa o security da il nisi o company sa o i keimia o saule o langa keiminga. I le o whamaong i la walu le atua. Leo kau kingo o kuma le whamaong. O le kele o keimi. O ke alo o paske po ile aso. Ele moe pe o mangava.
ai fa mo o kalo ke mo la ngaluenga se vai ka ku le ngol me anu fo la le ki kala ngo kwele o lo kala ngo kwai o lo kala ngo le me kupu lo ni tangata se fa ki kainga mai le me kupu ele kelo keimi o ke fa mo o ke mo la ngaluenga mai si aus ke security ile po o fa ngol po ao le o ke alo o ka ai fa me o ke manga oi se vai le ke no la nga makwai wona le tua fa fe nga o walu pai fa malama me le tua fa fe nga o walu ke vi le tua le winga me kala ngol fa maungi e fa fe nga o walu si o lima le tua la o ke alo moe fa moe la ngaluenga fa nga fa yo le me o le ke kala ngoa ko le ke confess ko so le ke ka wa ku le menga o faia ma le menga ka o fia lo inga ma o loi is a sin is unrighteousness o le makwale ami o kongo le me o afika laile tu lo loko mai san me yeso fa ku le leva la wa ko le kors fu ka usanga o mai ngi amerika le kai mi mo la vanga mo la ngor benga security moe la ngor benga vai kupe pala ai kupe pala yes o ke ka wa kula ke le pelo lo ke kala ngo akule la sisila le tu fa maungo lo kala ngo akue mai alu fa mo vai alu ka la so akue fa inele e paske po mal ka fa solo ai fa mo le po alu mo la ngalwenga ma vai ka kula ngol me o le melo ka fa kurkuria o le fa mauni mai fa mo onu i o le sina fu o le nganga o le fa maun ke lo mali kaiminga fa ko ese o kangi ku le atu fa ma ngalo mai asia o ke le manga o ai lo ko do mala fa nga i kupe pala yes o se o nga fole o le ku sa o kwa ya ki o e fole ki silsila le ke mai mo mai professor Stafford lang fa yo e mo la ngalu e ki fa mo e ke e ke faia ia o pisingisi i le au e ke fa mo e ke mo la ngalu le po i la ngalu o ke ka waku ya ke o langa sala ngai rumo le tu la sisila mai le tu e le o se ami o konga la fa mai le upu i fa mai kala kuspa i le mai ngo mai le sila mai fa mai ya fa maoni fa mai le kala na fa ia la tala tu spa ia e fa le kusinga fa linga ia e fa maoni se ia o le oti ona o bakule ya ke o le pale o le ora bye me aya ango maka o kiale me kwa me ngai poloka ia fa mangianga le tu ko le ainga kumule le fa maung me fa ngai si ia ko lima ya ku pengi akoma ala ka ka yes fa ngai si ia ko lima ya ku ele winga ngonga ngonga ngofore kingo le loko ai kumule le fa maung i kua ngaluenga o le si mea kele o ka ngaka le fa maongi la ko ngaluenga mai e fa maongi i mea le loku e fai e fa mai kau mai o le upu le kau waku e sale mele sau fume e tau e kau nga kau kala ale a mai mei e fafu e le malama tato le winga upu le fa maongi ma le fa maongi kele o ka ngaka e fa maongi le loku i me fai le loku a ve me ume fai le loku a le fa maongi ngaluenga ya e le fa maongi ngaluenga e si me wo ai mo kilo o maka ye fa mai sa ka mai sangi e ka o sangi e wa le wanga ka mo me le var ma si me lo kol pe pelo i ngaruben kol mai fa mai se foi o le ke mai le o mai o le me fo ngale nga mai ya oki yes fa vai kol mai ngaruben ai ke le mai ele o faia le fa maoni ma le ami o tonu ma le atua pengo faia ko le ke kau kala i me aya ango o me ki nga yu tatanga tali ai se alanga lo wakango mai i le upo le atua le faku o me pole ango me e langa mai lunga menge langa ale langa mai menge lunga fa male kala ale a tu spa i fa mai su ko kele o mai lo ingo i le aso le ma te yo fitu lusu tas
Fa mai a lele ie. Se o mako wale ngenga mako faya ba venga ruingo. Fa mai sua o aku fafo o kele lo ko o to e faya mi oleanga. Me vai. Fe me ma fu mai e. Lele faya la mi ko ngole atu. Ki ngale me mo. Samoa. E ki nga. A o kua fa mai tala fa mai kala ale tu spai o inga lo fa nei o le mea e fa noa noai a o tu atu e ata mai ai oi a ka mai ia se le manga ia manga ia lu pole atu fa mea o le o inga o le mea e fa no langa a o ai oi e ke fa ngo la me kupu ia ngolo pungo wela ia mole ala me la fa kama fusipa Mwenye kwe faya le mela, mwenye lo le mela, mwenye kwe faya, le kenyo kwe faya, mwenye faya longa male kalon, yo, le, pa, fashi, pingi, fuspa, fa mele kuspa ia, o le awa inga, o le mea ea, e faa ngoa, ele se mele lei, a o kuaku, e a tamaya, se mai ka kuye, Hallelujah, Jesus. Se le mana ia lupo le atua, ka ko whaalongo longo e lupo le atua, le mea mongi, o mea aya ango, o mea ka kaunga ko wolai, whaile mi o kongo le atua. A whapeu ka ko loa inga, ka ko aia se furua ia le atua, ma ka ko whaia aia, ma ka ko whaia me le fina ngalo e le atua, kaimi ngewa kaunga ofi. Ai se alanga po loka i whamangianga. Kele mea, ole, there's a lot of things. Kele me wo o lo fai me pi o le fina ngalo ele atu. Hallelujah Jesus. Fama oni. Le o manino mai fama ya. O le anga malu ma le a mio mama. Oi le o sa Ismail ono sai o le mata lofa o le anga le lei o le fama oni. Fama hongi. Fama hongi la ngalwenga. Ai alu la ngalwenga po le ale ki nga mfinka. Lo fa ngole la va ku la ngalwenga. Yo vai ki nga ia nga we lo e mafu anga mea ko fo nga lo ko lengi a esi wait ia ma lo se lo ku ma si me ka kalo le atua fa kasi mai le atua ya weli fa pese kala pe pelo kala le ai ka kalo le atua ma le ma lo se mai le atua le ma lo se o vai e ke ku le nga wen pe fa pe se nga wen la ke ku e umi le ke ne ke ku pe fa pe e ke ko fa nga wen everything's possible to ka mai kau mele menga la lo binga na mea fa fe ngai fo ka ko ngi kama i mea ke lo va ia le tu i menga is nothing ela ki ke le menga ile sile fanga le tu ole ole mela manga ole tu ia e sika ilanga upu ma faila me tom ole fa ku ngale tu manga ole tu le tangata ia fa ola inga ma sika ia nga ia ma maku fa ku kuanga ma ka ku fa ku kuanga nga ole tu lava e ave le vi Hallelujah, Jesus. Foi mai la, o le anga malu, ma le a mio mama. Se le manga ia. E ha, vai fua o le anga. E ha le atua, le si fua na o le anga, po fōlinga na o le atua. O le anga malu. Mai vai skanga ka vonga ke fiua lo le akua le anga fonga fo le leia. A kau kala mai fo le faa. E le o le file munga le kau kala kuspa ia. Ke lo mei ke mau le kaka file mu. Le kaka anga malu. Mai vai kakoi mo meo voli fo ia. Voli. Le sele le ka longa vole le fa le voli ka kusamo o va ila iskanga e la polis ka pa ngel misala pa tu i ka ma la me fa ka nga mo me ese mai malosi oi ese manga yo lang manu ele ska ka fa ku misa vai ele ska ka fa ku la fo i foli mai ala wo e kangi mai ya na ke ya la i wo ko fa le nga vai usa o pe se atana le ko fa mangingo ku le wingo le pule o le nga malu ana sa wei fa mai o le nga malu ma le a mio mama vai anga malu ai e mama la wa mio e te lo le upule o le a mio mama sa tala no la so matu ainga foi mal fa na wa anga i pe matu fo la ngel nei foi ngo fonga o mako au mau ngi America pengo fa yaku I learn everything from God day by day o le ka ke au winga me uma mai le atua
I le aso ma le aso. Asia, e hawa winga le tina ai mese fo le fanga. Mai kau mai. Melo le mi o mama. Mai kau mai. Kusa, pelanga ngau kalangoye. O, mai, lela tal no tun mele. E kai mi fo ya lo wakali la isa computer man. O lo wakali la le lilo o peri si wakali ya ki a lo fa si wakali. Ya maku foi ka kula le e chilo maku ku e ka maki wo. Mai se le technology bole poko la wo i mo ka maki vai kai mingi ka ku fanga. O ka kala mo kwa ka nakala vor computer so fa mangi le tu lo watali ni. Kele la o me fo le ka ku pala ni le hack. Le hack, mai kau mai, hack. O le winga le hack usa o runga oi. Ke ilo wakali i mua wakunga. Manko wa fai, kele mua maue e lo wakali i laka mai. I le whainga o me le aso skua ngā mea. Asia, wa whakupu inga le atua le longa mafu fau le mea ma le mea. Au mewa kupu. Wa sau e fo inga ma le nganga le anga. O lea, wa whapeonga hack. Mai, bukan whai e hack me fulele e hack mai mo me fui When I found out, ngau wang whapelanga o mauwanga lunga, e lese mele, o le ngau ile mea li. Kia loa, whaksan, kamia. Aua from now on, e ke le koe whaia le mea ngā asia, langa o le anga sala le mea ngā li. O lea, o lo, kusa, ngai ke ngau ngai ke whaia le mea, ngai ke ngai, e ke mai, se sa mua, pele mele leo te tala noa atu. Ia sa o le kako a mio I lumo le atua lango fina ngalo le atua I kako whaia le a mio ton. Kia loa whamasi o kare, Dad, I'm sorry, Dad. Bye-bye. La ngonga. O lisi keimi ele o loa ka me kikilanga me lai whai. O lisi keimi o lai whai ma le loa. O le fesili o ai la ka uiei, o ai la whai loa iei, o ka konge makua o whai a onga mua kongo kako ai. Whai le a mio tonu a le atua ma le a mio mama. Le a mio mama le kaukala kuspa iei. Hallelujah, Jesus. Ia loa le upo le atua. O le upo le atua e whaasa o loko ai o e ma. O le upo e mama is a pure. Makua mama le upo le atua. Ngofo la le upo le atua kongo ya kako. Le mefona sa ve uma ye umalunga le ngasu le wha le kongo I kaka ngaka manga sala I olo o whaia pia. Mea ngā lenga manguia lo wainga. Manguia mea umai se alanga o le upo le atua e wha mamai na iuta tangata. Ia ngā. Mea whai wha lilo. Mea whai wha lilo ki a polo ngā. Ngā sau e wha oso kaka ngaka e whailanga sala. Mea ingo sia e le atua. Mai, whai marikus pa ia. So se mea lama ki ma whalaka kua le sailea. Pela mo fai ko ale, lexi sila mo fai ko ale. Fa me yesu ale, ui mai se fai ko ale. Mai, o me fai le malama. O me ye fai le malama. O le malama nga, o me a mai luma. A mai luma I le malama ke kala ngoa, I maka ko fai mai luma le malama. Fa mala yesu fai ko ale. Fa mala so se sila vai le ui mai fai ko ale. Ai ui se si awala. I la, ai ui se si awala. Fa mala yesu nga oi nga mal fa me. Fa vai ka kuye. Fai le a mio tonu, a le atua. Le a mio mama, mai, nea. Ya, o le anga malu, ma le a mio mama, fai mailo lantus pa ia, e le fa atu la fonoina mea fa pena. Se le manga ia, ia fua umanga o le anga ngari, me nga le o kangoa kuai, o mua te talo, ko anga fai kaulo kuspa ia, fai maila fa fea onga e mawal mengei, fa fea onga fa kuma winga lo mafutanga ma le atua, ina ua tupu maola I fua o le anganga pa ia o le atua. La fua o le anganga le nga ka ua kuma wha amala malama atu. Menga whakola ukala, sa moala watunu pele, lama ia I mea kako ke whai o tātou teletonunga. I mo kalkongunga ia ali mai me, wa ngasu lo mafau wa le sao lau wa ai le upo le atua. Ai a olo kako ia la fionga le atua, o I le whaakongu le tātou ta ialana. O le ka iala nga e ola ia, ma mangui ai o tātou wainga. Aisa ona o le upu le atua, vi ia lama le atua. Ia fai mailo lama le mea muli nga, I le kusi ala nga kalatia 5, a lona fai upu e luas furuma wha, o le unga foi lea, o le unga foi o le tātou share ne tau. Fai mailo lusu wha,
a o ia ke riso ua whaasa tauroina I la tau le tino maona manao. Vai, maona tu ina nau. Sele manga ia. Kusi e lalo wha mau e lau api ma lau peni wha mau e lau fo e lau telefoni po lau iPad po le alava le vai, kalatia e 5 foi upu e lua se furu ma le wha. Mai tau mai, foi mai a le kalatia e 5 lua se furu wha a o ia ke riso. Vai, a o ia ke riso ua whaasa tauroina I la tau le tino maona manao maona tu ina nau. Vai. Ka kololu pa whaasa kau. Kui, foi le ma, o whaasa kau no hoi le, ia na, kele koe whaia le o langa kua inga koe o uma aso nganga, a whapea sa kulo, a whapea sa palau vale yaso ia, ia, walava nga, asea, langa lewa e ola I le atua, lewa e kau binga swafa o le atua, lewa e haru, wa e ma, wa whaila mafukanga ma le atua, a whaisa e fie nguku leanga, ia ngata I, whai marikus pa ia I sa kako wola I le lalo langi kako ia, wa whaasa kauro le minga whaasa kauro kau ke le koe ka ngofi e kuia le o langa kuwai nga ola I, o le ika whai mai aungi e koe a, ngai koe ika, a ika au le anga sala ai, au wane ngoto le la o ika pea, wa veka wanga o mea mga whaasa kauro, kako le minga whaasa kauro kau ke leo toe ola I meanga, se le manga ia nā tusi mai lalo, tai lava, Godwich, ia nā o mai lalo nai si taswe nau pa anga, nā o tusi atu nai lunga la o penga ta whailangi na, I le kalatia nai 5 lusu wha, vi ia lava le atua, tai lava so soani mai, vi ia le atua, fa mai ia, la koe lau aku, a o ia ke riso, ua whaasa tauroina I la tau le tino, maona manao, maona tu ina nau. Ora kusi ole maulea. Ele o ka ngaka o laulangi. O ka ngaka whaola inga mata ngata o le whanau ale atua. Le kaimi lama wasi I alo lima o whampea o ngā avea I oe ma whanau ale atua ke leo koe kango I mea. A whaisa e ngupia ma fie ke ka ai ka apā. Ma fie ke fusu ma ka ngaka e lesi se ke ko I lalo ai. Mo leo langa wha sausili, ma leo langa wha mawalunga, kau ke leo koe ola I mea, aisea, langa wa ola Yesu I a te oe, wa e ola I fua I o langa, ma le maa ngai o le mea, se le maa ngai ia, ai, pengo whaiaku, kaku wha malulosi ka kou li, pengo whaku, ele whai ngō fie li, langa olo tatou ola le lalo langi o lua me olo ola ai, o le titania ma le saiko o longo winga o lo iai le ki a polo whelua. O le kāhua nā, o le tāhua nā o la mafutanga ma le atua I le aso, ma le aso, ia lava le atua whai mai o meanga ko wola ai, ia tā kako wola le lalangi, ia ngata I, whai mai o ia ke riso, wa whaasa tauro I la tau le tino maun manao. O ki fia kau kala le upula le tino mauna manao. Mai me fo ia kingo, mea le kingo e ka kou whaia. Sa fie whare ku ngangau. Sa fie maka ia ka leanga. Sa fie lava e wha mawalunga. Sa fie palau vale. Sa fie lava e whai ia leanga sala. Sa fie lava e moe la ngaruenga. Sa e le wha maungi ngaruenga. Sa mea nga asia, o le mea nga ola mai ei. Sa bole ala bar ko inga sala nga fie fai mala kuspa ia o ia ke riso wo fa sa kaulo ka ko menga pengo fa ya kuli o le faingo la me ko ngola tua e le fai no fi esa langa o tu na nau ta tanga male menga ma sangi ka ko ye e ala ke ka mo fai le tua a o le sawa ka manga langa pengo fa ya ko sausa kan e sausa kan e fa manga ku mai lo pass a ku le fa sa mo fa pe e sausa kangi au mai lo lo tu anai mai kau mai fa mai e pepelo ia la fa fenga fe mai ke lo ku le lo o ka ku mo ngoi mai se o man ku fo ia so ia o man ku fo ke mia ke le ke vai la ka mai la ka mai lo tu anai ia nga eva ai ala mai ke o e ko mai sa o so nga if you condemn la mo ku ya o e ke le move forward a we stay ya ile mele vai le ngol me
Menga fa kwela ukala kelo le mea sa kangi le faingi le ngaluenga sa kangi le faingi o le pepelo o le ngaoi e sawe nga ia ole manga ongal ki apolo ia ko kele ka ka aluma abel ile afi se ori yes ole manga ongal ki apolo na wai loa sa kangi wala te famili kuspa ia wa laka ia so e kauia meri e fa peonga wa laka le unga e o ki apolo na wo manga ka mau e ngofo le afi Famaya, weo ya ke riso o fasa tauroina I la taulatino maona maona tuina nau, mai vai. Mea ia sa e kuinga ngau ai, sa kako kuinga ngau ai, pe fo menga ngai kai elo kai kaolanga, pe ngo fek ele fai ngo fie, sa moa lo watunu pele, ele fai ngo fie fo menga ka sau e kai kai, o kumule pe pelo, mo ia, fie fai kenge ia so ia, leo langa, ole mimika, leo ke le fa ko e au ha le ke kalongo aku le mero ke confess aku mo ka le olanga le olanga pe pelo nga ye ke lo ka mi walunga lueno ke lo moi se vai o se mi ko ngole ko le nga u fai le se me e le ngol me sa mo no watu no pele o upole ola lo kan ngo ko ai pe no fa ko ale foi sin me ko kupu I le foi se ko ki ngol me lo kan ngo ko ai leo langa mi mika ya usai ai si kai mi kumu I ka ngaka ma kuna fa penga ai si kai mi fa penga o ka ya so ia mo la nganga mo fa sa usili ma nga o kai ka sili ya la pese le iska ngaka e sili ya ha iska ngaka e mo ye me wo fa se inga I ka ai ke lo al peta I wo o le kai mi o no fo Yesu malavea Yesu lo wol o I le nga ku winga na fa peongo fa ya ku Yesu e a fio mai wo talia o ngo ko li komu le pole atua o nga fai lo mala filfilinga Yesu e wo loa le kele o le fa maungi ya ki o le kele os Samoa le fa ngofi au ka ko wola ku mau le atua Yesu uma o le kia le ka kalo mako ngai fai kau le kuspa ia ai se e kupo ka ko la fa le nga ai le lo le upu mai kau mai man ko foi ka ko le tase tanga to le atua nga fa man malama le eunuka le ngofu la ngofu fa ka vale la ngofu mai kuspa ia la ngofu mai le upu le atua e fai kau ai le lo me le fai kau fa ko le ngelu e le ka ko le atua sole alu yo e ka yo le eunuka la ma alu so so le eunuka la o la fia mala le eunuka po le alme la fai kau alu lo marka mal tanga to le tu ala ku le eunuka fa mai o e mala mai menga ke fai kau wai fa mai la kala le fa kai le tu le fa maula lo eunuka yo la fa fe no mala pe ale se fa mala mai vai a fai ke le mala ile fai tawina tu spa ia mal fa ngana ina le nganga le tu te talo le tu Lalo winga kakalo, fa tua mata talo le atua mankua, o le atua e ana le upu, mai kau mai, o Yesu o le upuna, mai kau mai, e ke kakalo le atua peon kakalo solo monga e o le poko. O le alo, fai saoa dad, le atua, fa malama mai la upu, ke aloa, seki ale mea, mo ia. O ngā fo ia keimi la ke malama wo e fia, aisea, waka mau peo le sa malama le fao le anga ukalangoa kue. Waka maule upulo loko asia fainga le nganga pa i ole atua fa malama ya ke ole me fa nganga le ngai mang malo ke la kwala fa so nga voye me voye nga masangi ya so ala wo alu sa kangi ya alu voye alu sa kangi fa so se ke ngi fo nganga la kwala ka manga ya ke la ku ke ba ku ngo le ko lasta wo le ko nga wo tatangat na bo sa ono va ile atua vai fo le ye i me nganga vai we malo si asia pena foi atu elevate o ele tu ambe o ele tu I lunga e ambe o ele e malo le mele I wa avi foi o ele tu le skep wa avi foi o ele fa pena ai o ngi ngalo ya o e testa o ele tu hallelujah Jesus o ngi ngalo po le alfa mai manga yelo maftanga mele ku pe fo kai e testa le tu ya ke oi aso molo wol e testa le tu pe mongi
Ia ole fina ngalo le atua. Ia kako malolosi mamatua ia te ia. Ma kako I loa ia. Fa mai le tuspa I ole nei fo I le ola e whamavau. Ia I loa ina le atua. Vai. Na le ola e whamavau. Ia I loa le atua. Mai, le kemi lama e ke mauki ngoe ma I loa inga le atua le ke au ngai. Seki au e. Menga nga mang malo a Yesu. Mang malo fa fe Yesu. Mang malo a Yesu nga lawel ele ngo so fa yang langa ministry. Ma fuka ma le atua te talo. Vai, fa meska nga kala ngo Yesu. Wanga malo Yesu le alo le atua. So le. Ia I loa le Yesu le o le kama mali. Vai. Kama mari e fai kingo ma ango pe oi ma. Pa mai tu spa ia wa fiu mai o ia wa atu waron lona ma malu nga sau le Filipi nga lua fai poe. Nga fa solo mai le kusinga Filipi lua mata pe lua nga sau lan. Nga fa mai ku le ma malu le atu le langia wa winga o ia fa tasi mal polonga. La le winga nga me wa liu tinu tangata le loko. Wa liu pe oi ma. Anga ma losi o nga ile nga o le atu nga ya Yesu ia malisi mea o le ma fuka o Yesu te talo. Fisili famala Yesu fa esili e me ko ki faia lo menga o faia ma si la lo binga na me mai mele ya al mele fa ko le senga o ka yang sala au Yesu nga perfect ma ko nga o foi le fia ai ngo o foi le loko ki nga la lo binga na me ke le men ho o ya Yesu pe mele ho ka ko keminge a fe mele ku spa ia nga ia faia le ami tonu ma ku mau lava le lava ma le tu au yang sala. Vai. Perfect. He's a perfect. He was perfect. He's perfect and you now. Se le manga ia lo pole tu. Menga fa kula kala. Au te ita. Au ke ika. Ai va ai le lema makakalo le tu. E suia le tu lo kanaka. Mo ia la tala le tanu atu. Pengo fa yaku. E le suia e la lotu lo tangata. E le suia lau tapua inga pole ale kalkongunga ngai ke iai. E le mawhaiunga suia se mea. E sui e le atua oe ma. Au le kaimi lama e whapeonga e whapea e fua Yesu e. A fio maia ua o talia o e whaimali ima whaole lo olang. O I ngai ke maua e le olang. Ngā fo e pupula iu mata whalenganga. Tatu mata upuna nea fiafi. Wala si ka mali pese nei e wha I ue fo tātou maftanga nea fiafi. Ia la vale tua. Pe mai upol pese nei. Na o Yesu o le ala. Lea I lava se tasi wana o ia. Na o whaia leo se te talo. Ia le tua. Yes. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Lo tama, lo uso ma lo tufin. Po feo e iai, au e mai moa mai so staff e fia ni laulang. O le upu le nane e fiafi. Peno fai atu o te lea watua se talitonunga. Ke lea wakua se loku langa e le whaola ina i tātou ni tāpua ina. Ai whaola ina o e le upu le pese atu e le pese lea. Ma le tele o pesenga o ta ua I wana o Yesu. Le ala le langi. Na o Yesu. Tātou te talia e te mauai le ola e whawawau. Le upulina, whai meo le upu le atua, e ao ngā e aoa o ai, e aoa I ai, e whaatonu ai tātou. Ia popoto ai tātou, ma I whampea o na sāu ni ai o le nāl tangata o le atua, I ngalu wenga le lei umalava. Tātou whai alwhin ngalo le atua, kat kongu mai lau tala, tātonu mal tala lo tanu atu. Le kaimia ke whai ele whina ngalo le atua ma sao kako a mio wha sao ia halau e haun kako olai e ke manguia e te manuia e pui ele atua lo ola ma wha o loa ele atua le poko ma le kamaia ke oe I le tau singa o lo po le lava le menga kam whai le ministry po lo uainga a le kaimia lewa ke whai ele mio kongo le atua a wani o kako koe whaia langa sala. Leo kako lua I whaimentu spa ia oe whai langa sala o wha ngau I la kor ki apor. Bai vai, ai whai mai o wha ngau le atua, whai mai o I la tona oe whaia la mi o tonu le atua. Vai, a mai luma mea malam lama, o I ngai loa I le fatu ma le a ano le atua,
Fai male tala tu spa ia wasu sulu watu le malama le pongsa. Ai ke fai mo sulu ngi ai pela tae nei. Le wasu sulu male upo le tua wa fa malo sia o ma ule kokala. O makua on le loko ke mingi le upu le ke kaukala ko ala le fionga le tua. Makua really touch my heart. Pa I male upo le loko. Al taimi nei ola o fai se talo. Fai wina fo tato share nei fo I tae au le lofo le tua. Hallelujah Jesus. Ia lava le tua. Le tua fa taila upu. Fa tailo le lei. Fa tailo alofa. Fa tailo fa maon. E moni lava la wa fionga le tua. La wa fionga fa wina. Fai mai o la upu o le ki lea. E fa pe ona subia I le loto le tangata le tua. Fai mai lava pe ona e fetalai ala la wa fionga fa wina le tua. Fai mai o le upu lea e whapea a mātou talia ina la upu. E loa I o mātou le tangata poto. E whaalongo mawhai. Ta maa wala au lea ia te oe nei tū la. Wa whai wina ia le nei tala noanga nea fiafi. Mātou loa ai a mātou whaia leanga sala. O mātou lava o le whanau le ki a polo lea tua. Ai a mātou whaia lawa mia tonu. Ma le a mio ma mātou wola e tusa ma lofina ngalo. O mātou lava o lau whanau. Tama mātou loa e lei lava se si mea sau e sa kangi o le ka lepe fasioki ma whao matia. Wawe loa sa tani whai maitus pa ia ua saa o naso. Lona winga ua pu waso. Mātou wa ai ei sau teimi o le awha apeo na wha sala I ngai sa kangi I le afi I kena le oti wha alua peo na e whetalai. Tama wha manuia lo nu. Fa manuia I mātou mane fiafi, fa manuia stama, se tina, se usa stua fine, wala ngona ina la upu. Ta mā o lau upu lo iele ola, o lau upu lo iele fa unga. Ta mā fa manuia atu, ia fa mā ngalo mātou, I le tele o teimi mātou tele, fa mā honi ele atua, na ona mātou te talo atu ia te oe, ai mātou tele atu mau, fai lava mea mākou ke loko ele atua, fa mā ngalo lo nu, fa mā ngalo au nei, fa mangalo I mātou umale atua, wala au lau fio ia, fa pea ona tō fatu moana ina lau upu I mātou loto, ia avea o se fatu e ola pea I mātou tangata I le aso ma le aso. Fa manuia le atua lau nu I fe au mangaluenga, la tō umo fea ngai mangaluenga, fa manuia atu lau fio I la tō, fa manuia I la tō wainga, o I uma lava ma mai le atua, ta mati na uso matua whaafine o whanau, o ila whaapeo na whaata otolia I maota malawa le tua, wharakara, I pray for your healing upon them, Lord God. I don't know, o tele loa le tua po le atu e ngā mai, lai mauai, ni meo mawhatianga, e ngate na o nisi fo ila toa I el malanga le maliu maleoti, ta maa wala au lau fio o lava le tua wha ama whanfananga, wha ama whanafana atu lau fio ila toa le tua, maisa lau wha amalo longa, wha aftai tele lau upu, o la ngona ina le pai mai o lau nganga pa I e fo le tatununga, ia wha pe na fo le mamalu e so matua tunu, wha manuia lau nu, wha manuia I matua umale atua, la toa lau su e ngaluenga, la toa lau te talo pe mo mana onga, ta ma wha ali lau finangalo, whaia le me te finangalo ai awane I whaia o matua loto le atua, wha manuia mai ta male ne fiafi, ne tae au la whai se whainga malo longa, ia maua lunga lo vi inga laso tae au tama ia la fa pe fo na mato e fo ia I California ia mala au lau fio fa manuia le tua le nefo stete o Washington le tua le o mate iai o awalofa le tua lunga o peau le ea o peau le ala tama fa pe na mato e fo ia tu ia maua lunga lo vi inga tau nu ufanua mainga fa foi le vi inga ya te oe tama fa te tele fa manuia sunga fa fengainga ma lato fa le tua o lato umalava lo fa pea ona puna no pea le tau swina le vai o le ola I lea tafa ma le tafa la lang ia fa manuianga le tua fa manuia e tupu olo ina pea lau upu I loto maanganga o tangata ia faia lato fainga filifilinga o mato ia I taimi o fainga ta a o lau fio lava e manuia ai o mato tangata fa manuia mai le atua, fa ftai tele la upu foi le vi inga ya te oe. Nei se yo le whaavavau lava, e ala ia Yesu le matua li whaola. Fa ftai tele. Amene, ma amene.
ia ia le atua ia tatou prokalamana nei foi ia tatonu o lea le ai foi se tatou live i le la na foi vai aso ia ona talo ai foi o la ia manatua foi la ma ua foi la o tu talo ia manatua mai foi la ma foi malanga tu foi maltinala so tai au ia misia foi so matua inga nei ia so matua le sila me foi matango fio nei foi mota ia le na o live atua il telo taimi io ma misia foi ia ma misia foi maltina foi sala tu inga nei matua inga umana nei Washington ia la matua foi ia tu foi California ia ona a mata foi le fa au tatu ngaluenga foi le ma sani te alu whainga luenga ma share ma le upo le tua ia le ngaluenga ia ngate na o tatu le tio pese whalenganga ia whai atu tango invite sa uo ia ma muli mai tono lau le tio pese whalenganga o omi ia le paten na ma muli mai le ngate na ia e whala u channel na ilunga le YouTube tau katea tukua onga monisi le mamalu lo se tatu atunu o lo whampea ona mana o malitele wa upesenga ma tango fie ia peno fa yatu te mawalunga la channel na YouTube tango type la lo takotea tu kwa onga na subscribe ele subscribe fa na o mi le muli muli e tonu ia ma matamata le tele music video e folta tununga ia le ngata na tonu e na le tolu va yaso mate ia i California ia ona mafele leile Hawaii ia mai se fo le concept le concept le concerti le la masauni tui ai le te leo ne fo ia concert from all over the world la tolo valawina ia awana ngalo ia te oe le sunga na ia yeti mangeo o ia na lo fata taia le nei concert in nai fai nai i Hawaii o lo vala ulia ila mato umala pese faleanga ia le fo la felo ia fo la se tas fo na uso ia te uso ia vilieru ia malekia maa ia mese fo le puruvanga ma le maitai na o Saratino ia mese fo nisi fo ia mo loa fo so tatu tano ia peno fo yatu a moso wa vanoa ia te aluatu fo o se tema la soiva na fa peona a matele con le concertina la faia le Hawaii ia a moso wa vanoa ia aluatu ia o to la talata ni Hawaii ia tatu mafuta la soiva na o se tema ia o ti sema o se tema tatu felo ia pa manuia telele atu ia o to uma o to katea tu kwa onga la o to wauna ia ifo se time nei fo ia no ataiao pe to share to fo pena fo ia tu tele me ai falenganga tele me ai falenganga te lo tu spa ia le silsila mai tu spa ia le e milionga ia so se tu ainga au mainga le au mai e le ngango le tualo ni tangata le wha amala malama ino lana upu. Bena whai atu le upu le atua e fau le upu le atua li. E kasi le mau a wha amala malama mai e le ngango le atua. E makua i maofa, ta te ofo fo i ono le matau tia o le upu le atua. E wha fo wina pe i taimi uma pe kasi ale mau e kalango le alofa. Ai a wha matala mai nei, o ka le matau tia, me fatola utala, ia, o lo ka faku lea, te tonu voi o lo fatuna, o le upu le atua. To angai fai tau, te talo, ia maku mau ka kuli leo langa, tu mau le ola pa ia ma le ola mama, fia mai le atua. Ia vi ia lava le atua, fa asoi fua ia, lo fatele mo o tou, ia ma ua foi maltina, lo fatele fa manuia le atua, ia te o tou umalava, o tau katea tukua onga, la o tou au auna, soifua ma ia manuia. God bless. Ia lava le atua, ia te o tou. Hallelujah, Lord. Only Jesus, you said, there's no one else in this world. No matter what, you will never leave you alone.
o Yesu le fa'ao le tanga lea setas nei olanga o ole alena na tele tu ua oe wana oia le fa'a moe moe now Yesu e ole now Yesu e ole Only Jesus, you will save us. No one else in this world. Whenever you try, you will never succeed unless when to Jesus Christ. Only Jesus, you will save us. Only Jesus, you will save us. He's alive. Slow. Amanuia le atua ia te utou. Lofa tele mo utou. Ia taukatea tukua onga lau tō auna. May God bless. Soifua ma ia manuia. God bless.